Онно тиэрдэххинэ, ороччуккун этиэм, хамнаскын ааҕыам, халыыммын кутуом, соболоҥҥун толоруом. Онно тиэртэххинэ ороччуккун этиэм, хамнаскын ааҕыам, халыыммын кутуом, соболоҥҥун толоруом, манньаҕын баар гыныам, улууспун, нэһилиэкпин, атым баһын, ийэм ууһун, истиҥ дойдубун, ааппын-суолбун онно тиийэҕин. Манна эппэппин, бара тардыах диэн баран, кымньыылаан кыыбырҕатан барда, охсон унаарытан барда, таһыйан дьаабылаан истэ. Ээ, били баҕайы, сонно өлөн түһүөхтээҕэр биир күн сырдыга бэрдиэн, икки күн сырдыга итэҕэһиэн, үс күн сырдыга үчүгэйиэн, хоннуктааҕы куоһаран барда, күннүктээҕи көтөн барда, нэдиэлэннэн тэлгэйдэ, ыйынан ыстанна, сылынан ойдо, өлөр тыын өлүскэнэ, быстар тыын быһылаана, хаарыа күн хаалара, үтүө күнтэн сүтэрэ, оччоҕо даҕаны күнтүн иһин син наадалаах эбит. Ааҕыйах хонон баран кыһыйар этэ баранан, тыа хаана бүтэн, суон бэйэтэ синньээн, уһун бэйэтэ кылгаан, киэҥ бэйэтэ кыараан, дук гынар тугуй дуусата, тыҥ гынар тыһы тыына, түөрт күүстээх күтүр халлаан уола күөнчү бөҕө олорор ордуутугар, сылгытын ыырыгар, ынаҕын ыллыгар, киэҥ ньээкитигэр, уһун оппуоһугар, халлаан аартыгар, халбархай биэригэр тиэрдэн аҕалла ээ. Дьэ, ол аҕаларын кытта били биһи киһибит көр буурай обургу көлө гынан кэллим диэн көмүскүү барбатаҕа, ат гынан кэллим диэн аһына барбатаҕа. Моонньоох баһын кырыылаан үүтүнэн быһа дайбаан ылла, тыын гынар тыһы тыынын тарта, тук гынар тугуй туусатын тутта, көҕөрчү көрдөрдө, көппөччү сытытта, өлөрөн кэбистэ. Ыылаах этин ыырган ыт ыһыаҕа оҥордо, дьааттаах этин дьаарайбыт ыт аһылга гынна, холоҥсолоох этин соппон суор сокууската оҥордо, мэҥнээх этин мэкчиргэ кыыл мэҥиэтэ гынна, ый күн ыһыаҕа гынан ыһан кэбистэ. Ол гынан баран дьэ доҕоор, бу күөнчү бөҕө обургу күрүөлээх күр баайыгар ампаардаах халыҥ аһыгар киэҥ тиэргэнин уһун оппуоһун төгүрүччү көрбүтэ аар татай оҕолоор кини обургу одуу моҥун оҥостумутуон кэриэс муҥун киэбирбитиэн айыы муҥун аҥныбытыан тугунан намныгый диэн туруору дуумайдаан одуулаан турдахха былыргыттан быйылга диэри уруккуттан бүгүҥҥэ диэри хара норуот харатын уҥуоҕунан хаһаа туттубут. Дьоһуннаах дьон сототун уҥуоҕунан соппулуот оҥостубут. Элбэх киһи сиһин уҥуоҕунан кириэппэс туттубут. Үгүс киһи көхсүн уҥуоҕунан күүлэ тардыммыт. Баһаам киһи баһын уҥуоҕунан баһаны туруоруммут. Орто дойдуттан дорҕоон доргуйбатар курдук диэн хотуттан соҕурууттан илинтэн арҕааттан кыптыы кынаттаах кытыгыраһа кыайан киирбэтин диэн сиртэн халлааҥҥа тиийэр улуу бухатыыр уһун уҥуоҕунан соппулуот оҥостубут. Аллараа дойдуттан дарбаан дарбайбатын диэн дьаабыл тахсыбатын диэн тааһынан муосталаммыт эбит. Үлүгэрдээх үс биис ууһуттан үргүөр үргүйбэтин диэн үс хос үрбэ таас үрүттэммит эбит. Таһыттан кэлбит тардыалаабатын диэн дьапта таас халҕаннаммыт эбит. Туораттан кэлбит туллаҥнаппатын диэн суон тимир борбуойдаммыт эбит. Эт татай оҕолор, этиэхтэрин да эппиттэр, саҥарыахтарын да саҥарбыттар, буолуон да буолбут эбит оҕолор. Мин киһи эр чаҕаан сэбэрэбинэн, модун моойбунан, күрүлүүр күүспүнэн хара бастааҥҥыттан хаманнык баҕайыга киирэн биэрэр сөбө суох буолуо. Быһыытын быһыытын былаанын, дьээбэтин, баабатын хайа быыһынан хайдах ньыманнан сиилээн истэн бодуулаан көрөн бараммын бу кэлбит барбыт 130 бухатыыр бары өлбүттэр дуу, бары тыыннаахтар дуу, олох суохтар дуу, ону билиэххэ наада диэн баран төкүнүс күөһэлис гына түстэ. Тоҕус биинтэлээх добун маҥхаллаан, тоҕус бокуускалаах доодоҕор быһыылаах тойон ыҥырыата буолан, тойон өһүөтүн баһыгар дьоҕус соҕус хайаҕас баарынан, онон киирэн тоҕус кырыылаах тойон сатанахха сыстан олорбута. Ол олорон дьүһүйэн-бодуйан көрөн кэбиспитэ, тус кэтэҕэриин дьоһуннаах тойон ааттаах адьараҕа сүүнэ кырдьа. кырдьаҕас оо олорор эбит ээ. Эһэ, дьэ били түөрт күүстээх күтүр халлаан уола Күөнчэ Бөҕө диэннэрэ бу буоллаҕа ээ, буолар даа эбит. Дьэ доҕор, сыгынньах сырайдаах киһи ыксаласпат кырдьаҕаһа, халтаҥ сырайдаах хабытыспат баҕайыта, улаан ньуурдаах утарылаабат күтүрэ эмиэ да баар буолар эбит. Ньүдьүн бараан дьүссүөнүн аар чаҕаан сэбэрэтин алын өттүттэн атаҕын хаптаҕайыттан төбөтүн оройугар диэри өрө көрөн таһаардахха суон тиити суулаабыт курдук сотолоох, дьилэй тиити тиэрэ аспыт курдук дьилбэктээх, үтүө тиити өрө аспыт курдук өттүктээх, бэрт тиити эрийэн кээспит курдук бииллээх, ол үрүт өттө куучата куртах, барыта марпа, эргиччи ис төгүрүччү түөс, холумтан хайаны холбоччу хаспыт курдук алта саһаан сарыннаах эбит. Түөрт кырыылаах мөҥүрүөн таас көҕүстээх эбит. 30 кырыылаах модьу таас буга моонньолоох эбит. Кини обургу аҕыс баай тиити хардарыта туппут курдук харылардаах эбит. Босхо хайаны муора уута куоһаабытын курдук болгуо таас бастаах эбит. Көлүйэ күөлү күтүр үрэх күүскэ киирэн көҥүтэ сыспытын курдук көрөр харахтаах эбит. Иҥэрэ далай иҥнэстэн хойуорбутун курдук истэр кулгаахтаах эбит. Адаа-будаа аһыылардаах эбит, адах-будах тиистэрдээх эбит. Тоҕус хаардаах тоҥ харыйаны таҥнара сахсыйбыт курдук алаа-будаа баттахтаах эбит. Буруус таас курдук суптугур сэҥиэлээх эбит. Мыраан быстыбытын курдук буһуруттубут муруннаах эбит. Сыыр быстыбытын курдук сыллыртаҕас сымыһахтардаах эбит. Хайа-хайата тоҥмутун курдук хаһыллыбытын хартаһалаах эбит. Кытыаны кырбастаабыт курдук бырдьыгынас бытыктаах эбит. Тохолоно хатыытын туруору сайталаабыт курдук тохтоҕорхоон усуулаах эбит. Ээ, дьөдьөһүннээх дьөһөгөй, маарыннаах баараҕай, ааттаах киһи атамаан бэрдэ бу эбит. Ити курдук истэ биһирээн, ол курдук көрө дьүһүйэн олордоҕуна, хаҥас диэкиттэн хахай тииһин хардарыта сайталаабыт курдук халҕаннардаах, чоор тумсун туруорду тутталаабыт курдук холуодалаах, эһэ тииһин килэччи саайбыт курдук истиэнэлээх, хаппахчылаах хараҥа чуулаанын иһиттэн хара кииһи хардарыта саайталаабыт курдук хаастардаах, удьунаас кыылы умсарыта тутаталаабыт курдук обубуркаан уостаах, сиэрэ хайаттан сибэкки тэлбитин курдук симиэлэй баттахтаах, симэх көмүһү сиэдэрэйдээн оҥорбут курдук килиэ көмүс тиистээх, кэнниттэн көрдөххө сэттэ дьэлликий сэргэстэспитин курдук кэрэ быһыылаах. Инниттэн көрдөххө үс өрөгөстөөх, үрүҥ күн үөрдүспүтүн курдук үчүгэй дьүһүннээх, силии курдук муруннаах, сибиэ курдук хаастаах, имниин тэтэрбит, кыламанныын кытарбыт, чабырҕайдыын сандаарбыт, көмөгөйдүүн күндээрбит, холбоон илбээн хоолдьуктаммыт, иэмэн-туоман иэдэстэммит, мунньан-тараан муруннаммыт, хамна-түмнэ хаастаммыт, сыдьа-бара сырымахтаммыт, Кэһиэҕинэн кэҕириппит, үрүмэннэн өҕүйбүт, сыаннан сыыҥтаабыт, хайаҕынан хаахтаабыт, хаамардыын хайҕаллаах, үктэнэрдиин үчүгэй, туттардыын дуорага, сылдьардыын сыаналаах, мичийэрдиин минньигэс, олорордуун оруобунай, турардыын дуорага, кыараҕастык атыллаабыт, кыратык дайбаабыт, кылардаан көрбүт, кыыс оҕо кылаан бэрдэ, дьахтар киһи талбыт үчүгэйэ тахсан тиийэн кэллэ. Аам-саам хаамыталаата, үөмэр-чүөмэр үктэннэ, үгүрүк-түгүрүк көрдө, сыһыаҕа сырбайбытынан, тэллээ тэлээрбитинэн, оноото төгүрүйбүтүнэн күөнчү бөҕө обургу уҥа өттүттэн кэлэн олоро түстэ. Бииргэ олорор киһи биһиги курдук кэлэйбэт, холбоһон олорор киһи букатын куттаммат, хаас харах хамната уос-тиис оҥоһунна, түүл түһээбит, бит-биттэммит быһыытынан били баҕадьы киэҥ дайыл кулгааҕын уоһун ууннара-ууннара үөгүлүү-хаһыытыы ыллыы-туойа олорбута. Убай, убай, убайдаатар убайым, аҕалаатар аҕам, ийэлээтэр ийэм этэр тылым эгэлгэтин эттээх хааҥҥын иҥэрэн иһит, туойар тойугум хоһоонун тоҕус долоҕойгор толору тохтот, аҕыс заарадардаах барытын ылын. Үөтүк өйдөө, бэркэ иһит, көрө сөбүлээ, таба таай, былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри өйдөттүм эмэ тугуй, кэпсиитим эмэ тугуй, сэрэттим этэ да. Бөлүүҥҥү түүн үйэҕэ 40 түүлээх түлүрбэх улар төргүүлээх нүдьүн быраан түүкээн түүкэй баран түүн ийэ хотуҥҥа түргэн уубар түлэс-былас түһэн утуйа түһээри сырбай уубар сыта түһээрибин сүрдээх түүлү түһээтим. Ыарахан битим биттэнним. Кулгаах ырааҕы истэр, харах чугаһы көрөр диэн өс хоһооно баар. Бу ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, уол батуулаах ойор күннээх, орто туруу дьаҕыл Курбуунэкэ Кудай киин дойду диэн баар. Ол онно түүн күлгэ киирбит, күнүс биккэ биллибит, төрүөҕэ 10 сыл инниттэн удаҕан дьахтар уугар олорбут, 30 сыл инниттэн ойуун киһи хоһоонугар холбоспут үтүө аата, үрдүк сураҕа көтөр кынаттаах көхсүгэр суруллубут, сүүрэр кынаттаах тыҥыраҕар бэчээттэммит, киэһэ сииктээх халлааҥҥа кини диэки кэпсэппит эппэт кэлэҕэй буолар, сарсыарда дьыбарга кинини ахтыбыт таас дьүлэй буолар, күн орто саҕана өйдөөбүт нуобалай буолар, ол курдук ынырык ыйаахтаах, сүрдээх дьүүллээх, одун оҥоһуулаах, бөҕө айылгылаах, күүстээх отоһулуктаах, күтүр үрэх уута утахтаах, күүлэйдээх айаннаах, күннүктээх сырыылаах, күөкүрүмэ сүүрүк аттаах, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, агдатыттан быалаах, аһыныылаах айыы улууһун атамаана, сутуругар сокуоннаах, ытыһыгар ыйаахтаах, бэлэнньигэр мэтээллээх көр буурай бухатыыр диэн орто дойду 35 ууһа Омолукуун аймаҕын үҥсэр суута үҥэр таҥарата, туллаҥнаабат суон тулуура, халбаҥнаабат халыҥ хаххата, өҕүллүбэт үрдүк өһүөтэ дойдутуттан турбута, аймаҕыттан арахпыта 6 сыл буолла. Ол кини кэлэр айдааны Айыы сириттэн бэтэрээҥҥи абааһы аймаҕар алыс алдьатан күн сиригэр бэтэрээҥҥи көстүбэт улууһун үгүстүк көҕүрэтин иһэрдииллэр. Өссө оннооҕор сүрдээхтик кэпсииллэр. Уҥуох мэлдьи тойон, хаан дьалкый хотун уола буолбут өһөх дьигискэн диэн биир эмиэ тугу да тулуппатах, кими даҕаны киһилээбэтэх, ханныгы да хаалларбатах атамаан бухатыыры өлөрөн баран үтүө миэстэтин үс дойду үрдүнэн үллэрбит дииллэр. Онтон бэтэрээтэх били эн обургу 70 кигээһиннээх дьиибэҕин, 80 алдьатыылаах албаскын, 90 оһоллоох кубулҕаххын таас хаскыйдаан, ытык арбайдаан, сэттэ сиринэн сигэлээх түөстээх симэхсин эмээхсин ийэлээх, аҕыс сиринэн наарбалаах көҕүстээх таас арбын тойон аҕалаах, дьэс түөстээх дьэгэ бааба кыыһа, дьэс хотообо хотун диэн аҕаһын обургуну айа суолун ааныгар аара олохпуккун алын күүһүн алдьатан, албаһын ичигэстээн, абын көтүрэн, аарааҥҥа диэри араан арҕаһыгар албалары олорон ат гынан миинэн анарааҥҥы баар анаҕын ыллыгар, сылгытын ыырыгар, киирэр тиэргэниҥ тахсар дабаанын кэтэҕэр аҕалан туҥуй дуусатын тутумнаабыт тыһы тыынын ылбыт курдук этэллэр. Онон буоллаҕына, бу дойдуга аат ааттаан албан дьааһыйан аанньаҕа кэлбэтэҕэ буолуо, кини обургуну сураҕын иһиттэххэ, туохтан да дьулайыах, ханныктан да саарыах, кимтэн да килбийиэх киһи диэбэттэр. Хайаан даҕаны эйигин кытары кэпсэтээри кэлбит, көрсөөрү көстүбүт киһи буолуо. Дьэ, киэҥ киһи кэҥээҥҥин, уһун киһи уһааҥҥын, түмүллүбүт өйгүн өһүлэҥҥин, сарбыллыбыт санааҕын салҕааҥҥын, киһиттэн төрөөбүт киһи аҥардаах киһи буоллаҕыҥ дии. Кэскил кэмчирэйбэтин курдук, быйаҥ быйаһыйбатын курдук, туску тумнастыбатын курдук, төлкө төннүбэтин диэн, саргы самныбатын диэн, сурах сууллубатын, солон амтаабатын диэн тураммын, сытыары сымнаҕастык туруору көнөтүк тугу ыйытарын этэн, тугу көрдүүрүн биэрэн, талбыт аһын аһатан, таптаабыт таҥаһын таҥыннаран, наадыйар көлөтүн мииннэрэн, туһааннаах сэби туттаран, тылгар-өскөр киллэрэн, уоҕун уһарытан, төлөнүн төнүннэрэн, хаанын хамнатаайаҕын, этин ибирдэтээйэҕин, уҥуоҕун уйаттаайаҕын. Үтүө киһи кырдьаҕас бу эбит дии диэн тугу эппиттэрэй, көрдө да көҕүрэтэргэ барар, тутта да тохпутунан барар, ылла да астаабытынан барар диэбиттэрэ дии. Ол сымыйа эбит. Кини инньэ дии саныырын курдук киэҥник холкутук, кэрэтик-кэрэмэстик кэпсэтээр эрэ диир. Маны истэн көстүбэт күүстээҕи күөнчү бөҕө маанылаах балтын баһаайдаах оҕотун хаалты харбаата дьукку тутта сыыһа-халта уста сынньаары гыммытын сыыһа көтөн биэрдэ сыыһаҕа сырбыс гынан хаалла ол гынан били дьиэлээх тойон күөнчү бөҕө баһын иһэ күллүгүрэс күүгэн көрөөрө най ини куйахатын аҥаара кубаҕай баһын аҥаара балай маҥаас сиһин этэ ситэн холун этэ хойдон буутун этэ муҥутаан ырҕа дьаама тыалын тымыра тысхайан эмиийэ бэриҥнэнэн эмиһэтэ эттэнэн өрт көрдөөн киэбирэн тымыр көрдөөн тыынан атыыр көрдөөн алдьанан барыах кэлиэх сатаан баҕа өттүнэн туойан Өрдөҕүн көрөрө, мин обургу дьукту уу курдук тумнугастык сурахпар кыһыл уот курдук кыбыстыылаах албар бутуох бэйэлээҕэ сурах ууран суо дьаҥнан кэлиэбитэй сиикэйиҥ итинэн биллэр кэлэн да көрдүн эрэ сэттэ халлаан сибээһин эргитэр аҕыс халлаан массыынатын тардыалыыр тоҕус халлаан турууппатын тууралыыр түөрт халлаан күлүүһэ күлүүстээх тоҕус халлаан бурбуойа бурбуойдаах биэс кырыылаах билиитэ таас хаппахтаах үрдүк өттө мүрүк ортотук удумньулаах аан аһаҕас түгэҕэ ньэлбиһэх таас бабаарынай кучахпар таҥнара анньан кэбистэхпинэ сэттэ дьэллик халлаан тиистээх көлүөһэтэ тимирдьи тардан ылыа аҕыс бабаарынай таас боппуол дьиэм иһигэр таҥнара астахпына аҕыс халлаан тааһы үлтүрүтэр чалҕан буойуттара таҥнар таптайан киллэриэхтэрэ 70 дьиибэбин бэлчитэр, 80 аппын иитэр, 90 кубулҕаппын туругурдар, түөрт муннуктаах, аҕыс мэндиэмэннээх, тоҕус хостоох чугуунай хаайыыбар чопчу бырахтахпына, туохтуура буолуо, кинитээҕэр буолуохтар, 130 сүүмэр бухатыыр онно киирэн сыталлар, диэтэ. Онуоха биһиги киһибит көр буурай бухатыыр ээ били мин наадыйан кэлбит 70 бухатыырым онно сыталлар эбит дии дьэ хайдах дьаабылаан миигин ол дойдуга таарар эбит өрө көрөн мөккүһүөм суоҕа туруору көрөн холоһуом суоҕа мин обургу дойдубуттан араҕар да күммэр баран сиксигин да булбат түһэн түгэҕин булбат муҥнаах муҥтаар түгэҕэ ханна баар буолуой диэн ону көрдөөн кэлбитим диэн баран тоҕус бастаах тойон сатаҕына төрдүттэн киһи соҕотохто ыстанан түстэ күөнчү бөҕө обургу күөнүн анныгар сүүрэн тиийдэ бу тиийэн тэһэ көрөн дэбилийдэ супту көрөн сойуодуйда ыстыыр тииһин ырдьатта ыйыстар көмөйүн көмкөттө ынырыктаах хаанын ылынна ыллаан ырдьыгынаан барда туойан доргута турда Дьэ, бу бука бастаан туһун хоту чочуобайдаах дорообо кэнниттэн сэттэ үйэ тухары сиэкэтийбэтэх кэп бараанын кэтит иэйэхситин кэмилдьийэр кэскиллээх кэпсиэ тойук тиийдэ. Ортокута 30 үйэ тухары туругуран турбут суон тулуурун туурас диэн түһэр тускулаах тугу биллиҥ тойук барда. Ол кэннэ ханнык улуус, хайа нэһилиэк, ханнык атбаһа, ким ийэтин ууһа, хайа ааттаах киһи хантан кэллиҥ, ханна бардыҥ диэҥҥин хонон турбут холбоҕой уоскун хомуран хоруйдатар буоллаххына, өрөөн турбут сүтүгэй уоскун өһүлэн эппиэттэтэр буоллаххына, ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах орто дойду киһитэбин Күөкэримэ сүүрүк аттаах көр буурай бухатыыр диэн мин буолабын. Тоҕо кэллиҥ диэн доппуруостуур буоллаххына айахпынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕим, санныбынан дьүдэйэн таҥна кэлбэтэҕим, үбүнэн тутайан салҕана кэлбэтэҕим. Бу дойдуга эн ааккар орто дойдуттан 30 бухатыыр кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох. Аллараа дойдуттан 60 бухатыыр тахсыбыт хайаҕаһа баар, төннүбүт үөдэнэ суох. Үөһээ дойдуттан 40 бухатыыр түспүт үөдэнэ баар, дабайбыт суола суох. Айыы да дьоно буоллун, абааһы да дьоно буоллун, көмүскүүргэ көрүллүбүт киһибин бу дьон баар буоллахтарына элбэх этиһиилэр эйимэ, үгүс өлөрсүүнү күүтүмэ, улахан охсуһууну туруорума, саҥа тэҥэ суох аҕал, суох да гыммыт буоллаххына, хоруйдаан куотаргын булунан олор. Энчирэппит да буоллаххына, эппиэттээн быһаараргын эрдэтинэ бэлэмнээн олор. Атым этин, атаҕым соболоҥун, халыҥ хамнаспын, элбэх эрэйбин, улахан ороскуоппун ынаҕынан, сылгыннан, аһынан, таҥаһынан адьаһын ылыам суоҕа. Халыҥ тирүүгүттэн, хара хааҥҥыттан, хатан уҥуоххуттан ирдиэҕим, туҥуй дуусаҕын, тыһы тыыҥҥын ылыаҕым. Баҕар эн миигин сибилигин өлөрөн-сүтэрэн, алдьатан-сааратан, сиэхсит уола сиэн кээспитиҥ да иһин, хаһааҥҥылаах да үйэҕэ мин солообут суолбунан, ааспыт аартыкпынан, охсубут дьуолкабынан кэлин өттүбэр кэнчээрилээн төрөөбүт кэлин тиһэх ыччаттарым кэлэн ирдии туруохтара, хойуккулуур өттүгэр өтөрдөөн төрөөбүт өтөр оҕолорум кэлэн туоһулуу туруохтара. Уруккум курдук булбутум эрэ муннум анныгар, көрбүтүм эрэ күөнүм анныгар буолуо диэйэҕин. Бүгүҥҥүттэн антах өйдүү-өйдүү өлөрөр, сэрэнэ-сэрэнэ сиэр. Түөкүн, тугу этэбин диир. Ону истэн баран дьиэлээх тойон дьиэтин хаҥас эркинин диэки хааннааҕынан хаһылыччы көрдө, икки саннын хамсатта, иэдэс биэрдэ, илгистэ түстэ, өгдөс гынна, үөгүлүү олордо. «Буйа-буйака, хата били маанылаах балтым, убаһайдыыр оҕом, оччугуй бухатыыры таһыйар, уон садарахтаах уот буруут кымньыыбан аҕалатар, оччугуй бухатыырга кэтэрдэр, Уон бууттаах улуу хандалыбын аҕалатар. Көр эрэ бу түөкүн. Суолга баппатах оҕуруо харах, от сото, ой оҕус, ыалга баппатах ыаргатах, лабаа тарбах, аһыырын булбатах салбаныкы саадьаҕай, айаҕын абатын тумсун тууһун, саллар сааспар үллэр үйэм усталаах туоратыгар, субу кини курдук иҥнибэккэ туттубакка миигиттэн киирэн, Эппит хоруйуйтан иэс-иэстээбэт суох этэ. Саманнык кутуга куппут курдук, куччугуй эрээри халыыпка куппут курдук, хатыҥыр аата этэр тыл эрчимин, саҥарар саҥата балааҕын, туойар тойуга хомуһуннааҕын, дьэ, оҕобун иэнин хастыам, иэннэркин кэтэрдиэм, эппиккин истиэм, ээххин этитиэм, бэйэ барахсан, чэй, аҕалатар, Аҕалатар диэн үөгүл олорбута. Онуоха кыыһа киһи уон саралахтаах уот буруут кымньыыны уон бууттаах кулаа тимир хандаланы соһон тиҥинэтэн аҕалан тус иннигэр тосхойон кэбистэ. Ол гынарын кытта анараа бурга биһи киһибитин балтараа ыйдаах баччыр оҕо курдук мараччы тутан ылла, остуолугар уурда, оройго тыкта охторон түһэрдэ, хандалытын аҕалан бугаттаан көрөөрү гыммыта, Биһи киһибит кырата бэрт буолан биэрдэ. Кылбаччы сөп буолбата, арай кыраттаҕына сатаныһы. Бэйи доҕор, бу дьүһүннээх буолан баран дьүккэ ууну тумнан кыһыл уоту кыйан, хаары баардан суолу булан бачча дойду кэлбитин абатын көр эрэ. Бэйи, мин эйигин бэйи, үчүгэйгин куһаҕаны бэрт сотору билиэм. Диэн баран остуолугар умса бырахта, бараах оҕотун курдук дьаабылаата, чөккөөкө оҕотун курдук дьүһүлээтэ. Уон сатарахтаах уот бурут кымньыытынан уонна үөрэн охсон курбаһыннарда, ол гынан баран хандалытын аҕалан халыып курдук кэтэрдэн кэбистэ. Өрөр бу түүхүнү, бу куччугуй да буоллар, былыргы мин курдук үөттүк кырбаатахха үллэ уйар эбит ээ. Бэркэ кырбаннаҕына билгэччи уойар эбит ээ. Кытаанахтык кырбаатахха кытаччы уойар эбит дии. Дьэ хотук, бэрт түргэнник сэттэ халлаан сибээһэ-сибээстээх, аннын элбиһэх түөрт халлаан күлүһэ-күлүүстээх, тоҕус халлаан боробуойа-боробуойдаах, үрүт өттүм үрүк ортото кудьугундаах, кутаа кулуһун тас бабаарынай дьаам иһигэр Таҥнары анньатар. Били баҕайы инньэ диирин кытта кыыс киһи соһон тиҥилэтэн түстэҕинэ көр буурай буохатыгар сандалытын от оодулун курдук бэс сарпатын курдук дэлби тыыллан кэбистэ. Кыыс киһи өлөрүнэн үгүлээтэ. Уа оҕонньор анньа буолуо дуо алдьатта, үчүгэй буолуо дуо өлтүрүттэ, тугу эттиэмэтэ кырыстыа баара дуо Диирин кытта оҕонньор обургу биһи уолбутун отторо-мастары олордьу көтөҕөн кэлэн остуолугар аҕалан уурда, ол гынан баран кыыһын диэки часкыйда, оҕотун диэки ордоотоото: «Чэй, били орто бухатыыра охсор, 30 сатарахтаах чугуунай буруут кымньыыбын, 30 бууттаах олуур тимир хандалыбын, дьэ, аҕалатар!» диэбитэ. Кыыс киһи дьахтары дьаалы сүүрэн элэстэнэн тиийэн өр өтөр гымматаҕа, бары саллаата барыта муҥай үөн тылын курдук өрө көхөлөөх, таҥнары салбахтаах, сырбаттахха кыланар, оҕустахха чуубугуруур, 30 садарахтаах чугун буруут кымньыытын орто бухатыырга кэтэртэ 30 бууттаах тулуур тимир хандалытын тигиниччи тардан оҕонньорго аҕалан биэрдэ. Абааһы бухатыыра биһиги уолбутун устуулугар ылан умса быраҕан баран. 30 садарахтааҕым сырыбыт баҥыырдаах, өрө хайыылаах уот бурут кымньыытынан уорҕатыттан оттутта үөрэн охсон ылбыта. Онуоха көр буурай улаханна оҕуста диэн үөрүйэ барбатаҕа. Өҥө түүтэ тупсубутун курдук тупсан, муоһа туйа кылааны сыппыта. Имин хааны кэлбитинэн, сүүрүн хааны сүүрэлээбитинэн уора көстө уҥа дьабачытынан күнүм алла сыппыта. Ол гынарын кытта күөнчэ бургуотун буутта орто киһи кэтэр, чугууннай хандалытынан тиистэри тимирдээн чэркэттэ, харахтары хандылалаан хандапта, өссө нуха биир луом тимиринэн туорайдаата, ханаат өтүүнэн хаччылаата, сибээс тимиринэн кэлгийдэ. Чэ, илдьэ тар диэбитэ. Бэҕэһээ сиригэр баайаҕын, атын уҥучаххар түһэр диэбитэ. Онуоха уруккуттан уҥучаҕын билбэт буолуо дуо, орто бухатыыр угараҕас халлаан барабааннай массыыната таҥнары холоруктуур аҕыс муннуктаах таас бабаарынай дьааматыгар илдьэн таҥнаран эрдэҕинэ, били хандалытын туорайдары кэлгиэлэри сытыйбыт боруу курдук турута мөхсөн кэбистэ. Туран кэллэ, кыыс киһи кыланы үстэ, «Адьархай буолла, айдатан турда» диэн. Аҕатын үөгүлээтэ, оҕонньор киһи ойон турда, көр буура бу хатыыры көҥүлэ суох көтөҕөн кэллэ. Чэ, хотук, бэрт түргэнник атамаан бу хатыыры аллараа көрдөрөр алтыунан салаалаах алтан буруут кымньыыбын аҕалы тардыай. Ону кытта тамаан бухатыырга айыытын боруостатар аккаан этитэр, алтуон бууттаах ньыманнан кыайыллыбыт, абынан оҥоһуллубут араас тимир ханталабын аҕалатар. Аллараа дойдуга киирэн айыытын этиэ, алҕаһын билиниэ. Аны көрдөөн эрдэҕэ, диирин кытта кыыс киһи аҕата көрдүүр араанай сэбин аҕалан биэртэ. Күөнчү бөҕө биһи уолбутун уруккутун курдук умса быраҕан, араҕас этигэр алтан уҥуоҕар, ааҕан туран алта уонна охсон хабылыннарда. Көр буурай сулаатарга дылы гынна, кини киһи ыстыы тииһин ырдьатта истэр күөмэйин көҥкөттө, аҕыйах тылынан ырыллаата. Дьэ, бу хааннаах айах хара дьабадьы, харбытты хара түүкүн, уон охсугун алта уонунан аныам, алта уону таһыйбыккын 120-нэн ыйытыам. Онуоха диэри олорон эрээр, Тас былааҥҥын аахтым, аны ис былааҥҥын истиэм. Кыайбыт кыайа туруом, хоппут хото туруом, бука тиэйэҕин. Аҕыйах тыл минньигэс, үгүс тыл сымсах, дьээ бырастыы. Дьэрэ, таҥараттан ыйаахтаах таҥаскын таҥыннар. Сокуонтан оҥоһуулаах суккуҥҥун кэтэр. Быраһаай! Инньэ диэрин кытта күнчүбэх уруккутун курдук атамаан бухатырга таҥнарар алаас сыы саҕараас тимир хандалытынан харахтары хандалалаан хантатта, тиистэр тимирдээн чиркэттэ, 30 луомунун тимиринэн олуйан кэбистэ. 70 сибээс тимиринэн кэлгийэн кэбистэ, 80 ханаат быанан хаччаакылаан кэбистэ. Тоҕус сиринэн боробуойдаата, түөрт сиринэн күлүүстээтэ, самыытыгар биэс тарбаҕынан бэчээт оҕуста, уорҕатыгар 10 тарбаҕынан ойуурда. Ээ, хотуок, били 130 бухатыыры түһэрбит тоҕус муннуктаах, 10 угааллаах, сэттэ мэндиэмэннээх, аҕыс этээстээх, тоҕус хостоох үрдүм-үрүк, ортото кутумдьулаах, аннын элбиһэх, Тоҕус халлаан таҥнарар диэр баҕыы тиистээх түөрт халлаан күдьүөс көлүөһэтин үрдүгэр илдьэн быраҕата. Кыыс киһи соҥо тиҥирэтэн иттэ. Күлүө күөх саҕа үүнэн аанын арыйа баттыырын кытта сир халлаан ыпсыыта араас массыыната өрө таҥнары тылла турар эбит ээ. Онно илдьэн төбөтүнэн түһэрдэ, уорҕатынан уурда, урукку өттүгэр улуу бухатыырдары бу курдук уурдаҕына сир халлаан көлүөсэтэ иэнигиини курдук илдьэ сынньан инньэтэх дойдуга илдьэ барар этэ. Били кыыс киһи ол курдук көрөөрү өр соҕуска диэри өҥөйөн көрөн турбута. Суох доҕор, көр буурай көхсөр кудук халлаан көлүөсэтэ таҥнары баҕаларын өрө тиийэн үлтү сынньан кэбистэ. Кураанах көлүөсэ үрдүгэр иттэннэр түспүтүнэн киирэн барда. Кыыс киһи маны көрөн баран ыксыы биэрдэ, ыгым маллайда, иһигэр дуумайдаата, көхсүгэр өйдүөтэ, санаата маннык «Ээ, оҕолоор, дойдутугар сиригэр эрдэҕинэ, дьиэтигэр-уотугар баайар-тотугар тэҥнээхтэри кытта тэмтэрдэһэн, холоонноохторун кытта куодарыһан сылдьарын саҕана киһи да ахан эбит оҕолоор. Субу киһи, дьикти киһи киирдэ, атын киһи айаннаата, туһунан киһи уҥучахтанна, тугар оҥоруо буолла. Онтон ол эрээри халлаан массыыната сир сибээһэ эмиэ улахан. Ол кэннэ ол дойдуга Ол кэннэ ол дойдуга 130 бухатыыр кинини аннынан эрэ дьон, ол дьон тугу тулутуохтарай, кими киһилиэхтэрэй? Күөнчү бөҕө бургу санаатынан барбыт, өйүнэн охтубут, үөрэҕин ылыммыт дьээбэтигэр киирсибит, албаҕаһыгар анньыллыбыт, кубулҕатыгар умсуллубут баҕайылар тулутар буолаллар дуо? Суос соҕотох саҥа киһини өйдөппөккө өлөрүөхтэрэ, сэрэппэккэ сиэхтэрэ буоллаҕа дии. Күн киһитэ көр уурай бухатыыр, мин барахсаҥҥа күөмчүлүү санаама, күн киһитэ эрээри көмөлөспөтө диэмэ, айыы киһитэ эрээри аһыммата диэмэ, аһыныахпытын, көмүскүөхпүтүн алыс баҕарбытым буоллар да, атах сыгынньах эрдэхпиттэн аһын аһаабыт, таҥаһын таҥныбыт, араас тылын кэпсэппит абааһы уола аҕалаахпын. Бэйэҥ биллиҥ, күччүмэҕи эрдэхпиттэн, күнү көрүөхпүттэн түүлээх түһэҕэ төкүнүйбүт, күөстээх аһыттан аһаабыт, күндү тылын кэпсэппит көстүбэт уол убайдаахпын. Көрөн бардыҥ дии. Ити киһини этэн иһитиннэриллибэт, өйдөтөн тохтотуллубат, хадай хаана, куһаҕан куула, бөппүрүөк мөһөөҕө ити баҕайы буолар. Үрдүккэ соргулаах, үтүөҕэ дьоллоох, бөҕө оҥоһуулаах, кытаанах ыйаахтаах киһи буоллаххына, биир эмэ хоноон игин, сир-дойду була сатаан, киһи-сүөһү муҥнаан, көҥүс уҥуоххун арааран, кэлэ турбутуҥ да бэрт бу дойдуга. Дьэ бырастыы, быраһаай, диэн баран түөлбэ күөл муоһа түөрэ-маары тоҥмутун курдук түөрт муннуктаах үөрдэнин аанын сабан тардан, ыксары хаппахтаан, улаханнык олуйан сүрдээхтик күлүүстээн кытаанахтык хатаан баран баран хаалла. Дьэ доҕоор, кыыс киһи күнүс буоллаҕына куһаҕан битэ тардарыгар күнүс солото суох буолла, түүн буоллаҕына мөкү түүлү түһүүрүгэр сүгүн утуйбат буолла. Аһаабыта ас буолбата, олоҕо олох буолбата, санааргыырыгар санаата алдьанна, муучурарыгар буорайан барда. Ытыырыгар хараҕа куурбата. Сарсыныгар ойон туран эккирээтэ, абааһы киһитэ аҕатыгар кэллэ, дьолту киһитэ убайыгар кэллэ, аттыгар кэлэн олоро түстэ, ыһыахтаан ыллаҥнаан барда. Дьэ, буо, истиэнэ курдук итэҕэллээх, эркин курдук эрэбиллээх, халыҥ хаххам, суон дурдам, иппитин быһыытынан, аҕам курдук саныыбын, холоонноох үөскээбиппин быһыытынан убайым курдук толкуйдуубун. Үтүө тылбын өйдөө, икки тылбын иһит. Манна диэн эттэххэ, күн киһитэ көр буурай бухатыыры хаайыа суохпун хаайдыҥ, түһэриэ суохпун түһэрдиҥ. Ити киһи иэстэллээх буолуо, үчүгэй өттүн өйдөөбөппүн, үчүгэй өттүн өйдөөбөппүн, куһаҕан өттүн билэбин. Биттэммин битим, түһээбит түүлүм, көрбүт курдук көстөн биллэн эрэллэр. Итини сыаналаан, онон одуулаан өйдөөн көрдөххө, ити көр буурай үчүгэйдик эттэххэ үөрэр, куһаҕаннык эттэххэ кутуруйар киһи. Уҥуоҕа үүттээх, этэ саастаах, төбөтө үргүөрдээх, өйдөөх үтүөтэ, мэйиилээх бэрдэ, санаалаах сайаҕаһа диир киһилэри этэр. Ити быраата диэн баар буолуохтаах. Баарга баппатах, киэҥҥэ киирбэтэх, үчүгэйи өйдөөбөтөх, куһаҕаҥҥа кутуруйбатах, ыалдьар эттээх, тохтор хааннаах, уйадыйар уҥуохтаах, сүлүөрэр сэрэхтээх, манньыйар быардаах, саатар сырайдаах, хорҕоһор сэрэхтээх буолуо диэбэтэх киһилэрэ. Оҕо эрдэҕиттэн ол иһин ойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, 30 курбуулаах, орто туруу дойдуга буор сир уйуо суоҕа, үс түүлээх хабылларыа суоҕа, түрмэни түгэҕинэн дьөлүөҕэ, баахтаны аннынан алдьатыаҕа, эппит иһин истиэ суоҕа, өйдөппүт иһин өһүргэниэ суоҕа диэн тураннар сүдүн халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үс халлаан үтүөстэрэ мунньустан, мунньахтаан туран, айыы сириттэн аҕыс көс антах, өлүү сириттэн үс көс бэттэх, сатана сириттэн сатыы көс бэттэх, аат оҕонньортон ат көһө антах, сир халлаан ыпсыытыгар сыппыйаан кинигэлээх, самалҕан харандаастаах, талах чүмэчилээх, дабархай даадаҥнаах, кэлэҕэй кинээстээх, хоҥсуо кулубалаах, иһэ суох тэһээтинньиктээх, быһа суох баахтырдаах, хараҕа суох хаппараалаах, чоху тойонноох, баҕа баһылыктаах, атыыр ойон аҕабыттаах, удаҕан дьахтар ийэбиттээх, саар кыраай куораттаах сах улууһа диэн баар. Ол дойдуга бастаан көстөөн, иллээн-саҕалаан күөр сууттара үтүө киһилэрэ, үчүгэй ыччаттара буоллун диэн уураах ууран, суутунан оҥорон, мунньаҕынан бобон айыы сиригэр атаҕын укпатын диэн быппыыскатын ылан, иитиллибит ийэ дойдуга илиитин укпатын диэн ииннин ылан, иннин ылан атаарбыт киһилэрэ үс бастаах, уот кураай кыыл ааттаах, ааттаах киһи айыы уола алтан чэркэли бухатыыр диэн быраата баар этэ. Эгэ Дьүксүн куһаҕан быатыгар ол обургу убайа манна кэлэн уҥучахтаммыт сураҕын истибит эрэ буоллар, өр буолуо суоҕа, өтөр кэлиэҕэ. Дьэ, оччоҕо убаай, төрөөбүт түксү, сылдьыбыт сыччах, олорбут уолдьах, ыал олорботоҕун курдук ыалдьыт үктэммэтэҕин курдук ыһан барыа, хоноһо хоммотоҕун хороҥ от үүммэтэҕин курдук хорбоҥноон барыа, эппэтэҕэ диэйэҕин, үөтүк өйдүө, бэркэ сэрэн, туруору дуумайдаан, толордьу толкуйдаан. Били баҕайы мааны истэн баран үһүнэн өйдүөх, иккинэн истиэх баҕайы буолуо дуо? Үчүгэйи этэр диэн үөрүө дуо, куһаҕаны этэр диэн кутуруйуо дуу? Кыыһырымаҥ тыынтан, урдайан уорастыйан, сыыһа кырбаан, тутах тутан, халты харбаан хаалла кыыһын. Ол гынан баран, күнтэн ыла кинилэр да буоллар, оҕонньорго уруккуттан курдук аһа бэлэмнэммэтэҕэ. Ороно оҥоһуллубата, аһыыр дьаабы хаалла, иккиэйэх да буолаллар. Ис-иһигэр элбэх этиһии, күтүр күүгэн, баһаан майдаан, улахан охсуһуу, төрүт төрдө оһох доҕоро, илбис илиитэ, араҥ атаҕа буолла оҕолоор. Бу көр буурай кэлэ сылдьыбытыттан бэттэх оҕонньор киһи биир сарсыарда таһырдьа тахсан арҕаа халлаан алын эҥийиттэн алах-булах алтан курдук хараҕынан анаран туран алын атаҕын арыычча таһааран алаас уутун саҕаны ииктээн күрүлэтэ турда. Ол турдаҕына алдьархайдаах араскааттаах, аргыардаах сугуланааннаах, арҕаа диэкиттэн лаһыгырас эҥээннээх, чычыгырас туйахтаах, бобо баайбыт курдук быччыҥнаах, 30 түннүк сиринэн охсуллар уот чыпчырҕан кутуруктаах, такымынан охсуллар таһахтаах, сиринэн соһуллар сүөктээх, көҥү түспүт бүөрдээх кэтэҕин сүгэн суот чоҕотох уон быһах былас уһуннаах, ураан лаҥкый муостаах, сүүһүн ойбонун сүүс сүөһүлээх ыал көйүүлэх ойбонун курдук түөлбэ күөл саҕа дьэҥкэ таас харахтаах, чэчэгэйин үрдүгэр тэлэмэн сыыһа, сыһыы саҕа дэлэй киэҥ кулгаахтаах, күлтүгүр сүүстээх, күлтүгүрэс кэтэхтээх, тумсун анныгар суос соҕотох саха киһи саах кэлиитинэн саҕа таас дьаҥса таныылаах, ол анныгар үөлэ саанын саҕа үөлэ дьаҥса айахтаах, тимир хотуруу, тиэрэй-маарай өйөннөрбүт курдук алын санааҕар адаа-будаа алах була тиистээх сүүһүн ойбонугар туора охсубут курдук туоһахта оҕолоох, көхсүнэн күнү бүөлүүр, иһинэн сири мэһэйдиир бүтэй хара атыыр оҕус баҕадьы сүүрэн бүгүлэхтэнэн кэллэ. Ол кэлэн баран, күөнчү бөҕө үйэ сааһын тухары өрө күрдьэн таһаарбыт саас күрдьүгүн түгэҕинэн соҕотох муоһунан дьөлө анньан баран өрө кэтэн кэбиһэн тоҕо илгистэ-илгистэ хара дэбэрээн сыптарыҥ алынна, күөх далайынан иик алынна. Чолос гына түстэ, тохтуу биэрдэ, түрдэстэ түстэ, үөстэ көлөн мөҕүрээн үөһэлиттэ хантас гынна, аҕыста үөлэн айаатаан лыҥкыланта. Ол гыммытыгар сир эппэҥнээтэ, дойду долгулдьуйда. Тыа сатараата, ол кэнниттэн араас ыаһаҕы ыһыахтаан, арааһынай ырыаны ыллаан, киһилии кэпсиэн, сахалыы хапсайыан барда эбээт бу баҕайы. Боо, боо, маа, маа, дьэ бу түөр күүстээх күндү халлаан уола Күөнчэ Бөҕө туһун хоту дорообо, кэнникитэ кэпсиэ ортокута тугу биллиҥ? Дьэ миигин хайа дойду оҕуһа хаһан кэллиҥ, ханна бараҕын, тоҕо кэллиҥ, соругуҥ тугуй диир буоллаххытына, халыҥ наадаҕа улахан сорукка киэҥ илдьиккэ тиийэн кэллим. Мантан арҕаа хараҕын анныгар хампар саҕа хара мэҥнээх, муннун анныгар бугул саҕа бороҥ үөннээх, харгыстаах уулаах, харамтыалаах санаалаах, хан дьэбэр аартыктаах, хара маҥаас сүөһэлээх, хара хаан тойон диэн ыкса ыаллаах, чугас дьонноох эбиккин. Ол үөрүн атыыр оҕуһа мин буолабын. Илин-дьин хара хаан тойон эйиэхэ илдьиттиир манныгы былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри истиэнэ курдук итэҕэһэн, эркин курдук эрэнсэн, биир тылы кэпсэтэн, биир аһааһаан үйэ сааспыт тухары эйэни-миэнэ диэн этиспит эрэхпит. Охсуспут куһаҕаммыт, өлөрсүбүт мөкүбүт, саҥарсыбыт саҥмыт суох этэ. Онон үтүө доҕорум, үчүгэй ыалым икки тылбын иһиттин, үс тылбын өйдөөтүн, күн киһитэ көр буурай бухатыыр күүлэйдии да кэлбитин, өлөрсө да кэлбитин, оонньуу да сылдьарын, охсуһа да кэлтин билбэккэ эрэ, хараҥа хаайыытыгар түүнүктээх түрмэтигэр, бараммат баахтатыгар уган кээспит сураҕа, түһэрэн кээспит дьүһүнэ, саар кыраай куораттаах сар улууһун салайан олорооччу көр буурай быраата Үс бастаах уот куурай кыыл аттаах, ааттаах киһи алтан дьэргэли бухатыыр убайбын төлөртүн, таһааран ыыттын, ону ыыппат буоллаҕына бэрт түргэнник бэйэм барыам диир үһү. Ол өскө кэлэр күннээх буоллаҕына биһиги дойдуну хаба ортотунан тэлэ хааман кэлэн суол сүнньэ онон буолар. Ол баҕайы буруйдаах буруйа суох, айыылаах айыыта суох диэн ааныттан аҥнабат күтүр төрөт оҕобут төлкөтүн төттөрү домноон иитэр сүөһүбүт илгитин иҥнэри үктээн, айыыппыт аартыгын алдьатан, иэйиэхсиппитин суолун иҥнэрэн, үүнэр маспытын сибэккиилээх оппутун, сибиэһэй уутуппутун сирин кырыстары кутаа уот тыынынан дьукку салаан, хаста ыраастаан, үлтү түпсэн, дэлби тэпсэн, саха киһи туос хотоҕоһун курдук толоонноох тыынынан үрэн кэбистэҕинэ, биһи дойдубутугар туох да орпокко үүрүллэн хаалыахтаах үһүбүт ээ. Онно үтүө доҕорум, үчүгэй атаһым, сирбин-дойдубун алдьатарбытын аҕыйаҕын бүгүн олорон эриэхпин, күн киһитин көр буруйу таһааран ыытыаҥ үһү. Ону өскө билиммэт буоллаххына, мин кэннибиттэн хойукка өттүгэр куһаҕан баар буоллаҕына хара хаан оҕуһа туга да кэлэр эппэтэҕэ диэйэҕин. Кырдьык иччитэ Күүкүллэ Боотур дьэбэлэй иһиттиэн баран түттэри хайыста да тэбинэ турда. Маны истэн баран Күнчүбөҕөр «Һай түөкүн, ынах баттаары кэлэн баран тумсун тууһун айаҕын абатын бэлэһэн бэтиэхэтин көр эрэ, сискин буста сынньан ыытыахпын чугас мас буолан туран хааллахпын төһө даҕаны илдьитин илиппиккит иһин тэнчигинэн тэбистэрбиккит иннигэр ытырбыппын ыһыктыбат, туппуппун томолоппот, миэнэ диэбиппин биэрбэт баҕайы инибин» диэн баран дьиэтин диэки ньимис гынан хаалла. Киниттэн да иһин сотору-сотору туойдаан туран куһаҕан бит охсуллар мөкү түүл түһэнэн түһэнэр буолан баран урукку курдук уу чымпы олорор уурайда, эр дулҕа олорор биллибэтэ. Туруох, туруох олоруох дуумайданна, көрүнүөх истиниэх быһыыланна, иккис сарсыардатыгар хоптоох хоһуулаах хоту халлаан кубарыйар дьуодьатын диэки хоҥкудьуйар кулукутугар супту көрөн турарда, Ол турдаҕына сэттэ суол биллэригэр сэттэ тиһэх эһэ кэлэн олорунан кэбистэ. Тоҕус суол тоҕойугар тоҕус торҕон бөрө олорунан кэбистэ. Кэлии тыатын кэтэҕэр, улуу тумулун тумсугар били кыыллар кини диэки көрдүлэр, кириэх гыннылар, тоҕус хаттыгастаах тобун халлаан халлаан, добун маҥан халлааны тобулу көрдүлэр. Чолон гыннылар, доргуччу улуйан бардылар. Ол кэнниттэн киһини кэпсиэттилэр, сахалыы саҥардылар: «Сан-сан-саам, дьэ доҕонньор, күнчү бөҕө, туһуҥ хотуг дорообо, кэнниттэн кэпсээ, ортокуттан тугу биллиҥ, тойукта буола-буола торҕон бөрөлөр хантан кэллигит? Тоҕо сылдьаҕыт сэһэннээх буола-буола тиһэх эһэлэр тоҕо кэллигит, тугу биллигит?» диэн туоһулуур буоллаххына, «Ээ, кирдьик Биллибит күн сиэтэ күр буолай субу соторутааҕыта манна кэлбит үһү. Ол гынан баран мантан тахсыбыт суола малыччы биллибэт. Ол иһин быраата алтан дьэргэли бухатыыр, этэр тылын иччилэрэ, туттар сэбин илбиһэ, туойар тойугун хомуһуна биһиги буолабыт. Ол убайбын таһааран ыытын, ыыттын хам бааччы олорон эриэх буоллаҕына, мин тиийдэхпинэ бэрт куһаҕан буолуо диир. Ампаардаах халыҥ аһын ыйытыга суох аһаабыт буоллаҕына, Төһө аһы аһаабытын мин төлүөҕүм, күрүөлээх күрбаайыттан хас сүөһүнү сиэбитин мин уйуттуоҕум. Айыылаах быһыыны быһыыламмыты алҕастаах сырыыны сылдьыбытын алдьархай оҥорбут буоллаҕына мин эппиэттиэҕим. Убайбын, убайбын таһаардын диир кини убайа кэлбит кирдьик дуо? Суох, суох. Оччоҕуна кэтэр кэнэҕэс биһиги кэннибитигэр куһаҕан быһыы баар буоллаҕына тоҕус торҕон бөрө сэттэ тиһэх эһэ кэлэн эппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэр буолаайаҕыт. Сэттэ суол биллэрин иччитэ сээлтээн бөҕө тоҕус уол тоноҕоһун иччитэ тоҥхойдоон эмээхсин дьэбэлэ истиҥ. Дьэ ити кэннэ сэттэ тиһэх эһэ көнтөрүккүт быһыытынан хаҥас өттүгэр хайдаан кэбиспит хан бырах хара сүүрүк Анах сүөһүтүн хара тыаттан халыҥ алааттан хамыйан аҕалан хаҥас ил түннүгүн анныгар толугурдаах борооскуну томторуктаан ньирэйи долуойун ордорбокко тоҕо үүрэн аҕалан үлтү сынньан дэлби тэпсэн хайа курдук кыстаан охторо сытыаран аһыы сытаарыҥ диэбитэ булугаскыт буоллаххытына мөлтөөбүт күтүн иһин бөрөлөр буоллаххытына уһаппыккыт иннигэр уһун кутуруктаах уҥа өттүгэр үүрэн түгүрүйэн сиэспит сылаас хааннаах сылай сиэллээх сымнаҕас эттээх үрүҥ сүүрүк Күдэн баайын, сылгы сүөһүтүн, тааҕылаах убаһатын, көҕөннөөх кулуну отойдуу ордорумаарын, малыччы хаалларымаары уҥа өттүннүгүн анныгар дэлби үүрэн аҕалан улуун өрүс соппуорун курдук охторо сытыаран аһыы сытаарын диэбитэ. Тойоммут, чабайыам, барыаҕыҥ, оҕонньор маны истэн баран үргүппүтэ. Көр эрэ маҥай аллаах өссө кинилэр айахтарын аччыктаан, Аһыы кэлэн баран ол-бу дьээбэ-бааба үөн-күрдьэҕэ кэпсэллээхтэр, кэлэн да көрдүлэрэ, күрүөлээх күр баайбын ампаардаах халыма аспын халыҥ тириититтэн, хара ааныттан хатан уҥуоҕуттан иэстиир баҕайы инибин диэн баран харса суох хайҕаланна, дьүүлэ суох дьыл, дьыл көмөлөөтө, төттөрү хаамта дьиэтигэр киирдэ. Урукку курдук уота туллубатах, уута сылыйбатах. Ону көрөн баран уордаммыт киһи быһыытынан улаханнык уорастыйан олордо. Ол кэнниттэн утаакы буолан баран үһүс күнүгэр иэйэхситтээх илин халлаан иэдэһин диэки ириҥэ быыһынан элэгэлдьитэн истиэх-көрүөх сатыы турда. Ол турдаҕына тоҕус кырыылаах, тоҕус моойторуктаах дуулаҕа таас сэргэтин төбөтүгэр чолоҕор быһыылаах чоҥкуна саҥалаах тоҕус хара суор кэлэн олоро түстүлэр. Тохсуон утарыта хайыстылар, ол гынан баран оҕонньор диэки көрдүлэр, тойон сэргэ төбөтүн буруу тимир тумустанан тобулту тоҥсуйан баран дорҕоонноох саҥан саҥардылар, дьоһуннаах тойгу туойдулар. Дьэ буо, чулуп-чалып кууххаах, күөнчү бөҕө, бука бастаан туһун хоту дорообо, кэнникити кэпсиэ, ортокута тугу биллиҥ, Ол кэннэ хайа дойду хара суордара тоҕо кэллигит, тугу биллигит диир буоллаххына, билии элбэх, күн киһитэ көр буурай бухатыыр маннааҥҥа диэри кэлбит сураҕа баар. Маны ааспыта, билиҥҥэ диэри биллибэт. Ол иһин кини быраата Алтан Дьэргэли бухатыыр тойон убайбын тоҕо тохтотто? Хотун ойоҕуттан хоонньуттан туппут буоллаҕына, саатын мин төлүөҕүм, кыыһын хоонньуттан туппут буоллаҕына, халыымын мин төлүөҕүм, сулуутун мин ууйуом. Мин убайбын таһаардын, миигин эрэйдээбэтин диир. Кини көрөр хараҕын уота, туттар сэбин илбиһэ, этэр тылын иччилэрэ биһиги буолабыт. Бэҕэһээ тоҕус торҕон бөрөнү сэттэ сырҕан эһэни илдьи тыыппытым. Олор эмиэ биллибэтилэр. Олор тиийэннэр үрүҥ хара сүүрүк сүөһүтүн өлөрөн баран, өһөҕөр өйүөргээн, хааныгар халыыптаан, этигэр элиэтээн эрэллэрэ буолуо. Онно бараҥҥыт бэлэмҥэ тиийэҥҥит, оҕонньор мэлдьэстэҕинэ, тоҕо кэлиэххитий, мин тиийиэхпэр дылы аһыы сытаарыҥ. Онтон убайбын оҕонньор таһааран, киһигитин илдьэ барыҥ диэтэҕинэ, бэрт түргэнник миэхэ кэлэн биллэрэ охсооруҥ. Биһиги кэннибитигэр туох эмэ куһаҕан баар буоллаҕына, тоҕус хара суор манна кэлэн тугу да эппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэр балыйар буолаайаҕын. Тоҕус уостаах тойон сэргэччитэ Чоҥунуур баай тойон, дьэбэлэй, иһит, чэйиҥ барыаҕыҥ, ас тахсыбыт сиригэр аһыы сытыахха, диэн баран түөрт суол хаҥас диэки анах сүөһүтүн хааныгар халыыптаан бардылар, биэс суоруҥа диэки сылгы сүөһүтүн өһөҕөр өйүөргээн бардылар. Били оҕонньор билиммэт биир дьиһигис гынан баран дьиэтигэр киирдэ, киирэн кэлбитэ, көрө түспүтэ, Маанылаах балты баайылаах оҕото иккилээҕиттэн ииппит, эрдэҕиһиттэн үүннэрбит үчүгэй оҕото үтүө кыыһа харса суох хааман кэллэ. Хараҕын уута халыйбытынан барда, көмүскэтин уута бэлбэйбитинэн түстэ, ытаан ырбайда, соҥоон соллойдо, ыыстаһан киирэн барда. Ыйбыан, суойбуон, ытаатаҕым ыксарытын, соҥоотоҕум соторутун, аан дойду иччитэ Аландаан Куо ийэбиттэн, улуу дойду иччитэ Уруу Баай тойон аҕабыттан мин эрэйдээх үтүө суобаскынан үчүгэй быһыыгынан тымныыга тоҥорбокко, итиигэ буһарбакка, үчүгэйдик иитэн омук оҕотугар ойох биэриэм, кэннигэр кэтит ситиилиэм, иннигэр уһун үрбэлиэм, атын сиргэ аттанабын, туспа сиргэ дойдуланабын, онон көрө сылдьыам, көс гына улаатыннаран айаххын таҥаскын оҥотторуом, диэн ымманыйан тураҥҥын Былыр төрөөбүт сиргиттэн бу дойдуга көскө кэлэр күҥҥэр ийэбиттэн аҕабыттан сороҕун көрдөһөн, сороҕун көҥүллэтэн, ыйытар ыйыппат икки ардынан оччоҕо даҕаны тирээккэр үттэрэн, түөкүҥҥэр оҕустаран, былдьыыр-талыыр икки ардынан илдьэ кэлбэтэҕиҥ дуо? Хараххар диэри хараҥа буруйдаах, сырайгар диэри сыал айыылаах, хааннаах айах, хара дьабадьы, хара бытык, хагдаҥ сирэй, хара түөкүн. Бу дойдуга да кэлэн түүнүн утуйан, күнүһүн үлэлээн, кыһын буолла диэн хардаҕас маһы хайыппатаҕыҥ, сайын буолла диэн салаа от оттооботоҕуҥ, хара норуот хаанын хагдан бэрбээкэйгэр диэри кэһэ сылдьыбытыҥ, үгүс норуот олоҕун өттүгүн баһыгар диэри оломноон сылдьыбытыҥ, иитэр сүөһү иннэ диэн төрүт ороҕо төлкөтө диэн ону билиэх баҕадьы буолбатаҕыҥ. Мин муҥнаах эн тылгын кирдиктэнэн, омук сиригэр ойохторо буолан баран олорор күммэр сылгынах наада буолуо диэн кэннибэр кэтит сэтии, иннибэр уһун үрбэ илдьи барыам диэн өҥнөөх таҥаһы таҥнабакка, үтүө аһы аһаабакка, үчүгэй олоҕу олорбокко, кыһын буоллаҕына тымныыга тоҥон, сайын буоллаҕына итиигэ буһан, хара хаан тойоҥҥо хамнаска киирэн, төгүрүтэн түөрт сыл үлэлээн, оҕустаах тыһы тарбыйаҕы, тыһылаах атыыр кууну хамнаспар ылан баран, ону үөскэтэр наадатыгар уллуҥаҕым көлөһүнүн сүүспэр аҕаан, сүүһүм көлөһүнүн уллуҥахпар аҕаан, сайын буоллаҕына от оттоон, кыһын буоллаҕына уот оттон, ойбон алларан, хотон сааҕа күрдьэн, дал сааҕын таһааран, сылгым буоллаҕына иитийиэҕинэн, ынах сүөһүм отун тиэнэн, сыһыы муҥунан сылгыламмытым, хонуу муҥунан ынахтаммытым. Дьүлэй балай, соххор түөкүн, ыл, көр эрэ, үтүө быһыыгын, үчүгэй суобаскын. Ити үрүҥ хара көлөһүммүн үс дойду көтөрө-сүүрэрэ, сиэн-аһаан эрдэхтэрэ кыһыытыан-абатыан. Дьэ билигин эн үтүө суобаскар, эн үчүгэй остуолгар мин барахсан баайы ииппэтэх, олоҕу олорботох, сүөһүнү сүөһүлэммэтэх, аһы астаабатах, ыалга иитиллибэтэх курдук, эриэн ыт элэгэ күөрт ыт күлүүтэ, тэҥнээх сэтитэ, холооннох хоһута буоллахпын билэҕиэн. Дьэ билигин хатырык сиэхтэнэн, халҕаһа ньээрдэнэн, харыһыттарарым хараҕым уута буолан, көмүскэтэрим көмүскэм уута буолан, ааннааҕа тыыллаан, модьоҕолооҕу моҕуйан, аҕыс ыалтан батыллан, тоҕус ыалтан холдьоҕуллан, ону сыалбар тиийэн, алдьаммыттарын абырахтаан, оҥойбуттарын оҥорон, холчорхойдорун сымнатан, хонуктуурбар тиийбит хара сорбуон, хара түөкүнү күн киитэ, көр буурай быраата ийэ киитэ алтан дьэргэли кэлэн, дук гынар туҥур дуу саҕан туруорбакка тутара буоллар, тугу саныыр этим, тугу гынар тыһы тыыҥҥын тыймаҥнаппакка ылара буоллар, ханныгы саныыр этим. Үрдүк аатыҥ самыннын, үтүө аатыҥ суулуннун, килбиэннээх аатыҥ киртийдин, төлөннөөх ньууруҥ тоҥхоруйдун. Аны бу дойдуга эн курдук киһи кэнэҕэс даҕаны кэлбэтин, хойут даҕаны олорботун. Алтан дьэргэлээх аскырыылаах хааннаах хара барык үчүһэҕин ортотунан тоһуттун, оһохтоох бүө хаан өргөскүн төбөтүнэн хайыттын. Ыал олорботоҕун курдук, ыалдьыт сылдьыбатаҕын курдук, ыарха үүммэтэҕин, ыалгы түспэтэҕин курдук ыстын-тохтун. Хоноһо хоммотоҕун хороҥо түүммэтэҕин, хомурдуос төрөөбөтөҕүн курдук хорбоҥноотун, бурайдын, хара түөкүн, хааннаах айах. Харбабытык, хара дьайдаах, үрүҥ күн анныгар үктэл буор үрдүгэр үтүө дьон ортотугар аны эн биэки көрсүспэтэрбит үчүгэй буолуо этэ, быралҕаннаах бырастыы диэн баран кыыс эрэйдээх саахыматтыы аттарыллыбыт саары хаҕа тэллэҕи бүүрүктүү аттарыллыбыт бүтэйдии тигиллибит бөрө кудуруга суорҕаны сыыһаан оҥоһуллубут кырса тыһы сыттыгы эриэн сэбэһэннэн эрийбит хара сэбэһэннэн хамса умнаһын курдук хам баайыллыбыт хаҥас атаҕын таһыгар биир кыптыйы туруору уктубут уҥа сөмүөткэр биир сүүтүгү чороччу кэппит утут уҥа түөһүгэр биир ньиккэни инньэни анньыммыт аһыан иһин ханнык аһын аһыылыай уларытыан иһин халтаҥ ылбыт таҥаһай ыйытыытын ытаан уй соҥутун соҥоон сир буор сырайданан сирэ саары өҥнөнөн илин диэки киирэн иэгэлдьийэ турбута. Ээ, били баҕайы күөнчү бөҕө дьиэтэ дьиэгэнийдэ, уота умулунна, оһоҕо сойдо, сүөһүтэ аһа бүттэ, аһа таҥаһа баранна, киэҥ татай көхсө аччаата, уһун татай санаата кыараата. Көр эрэ оҕолоор, өрсө кыраан барда дии, күүс көмө буолуон кэриэтин, ситэн ылан сиэн кэбиһэрим дуу, тутан ылан дуу сатынларым дуу диэн абаран-сатаран баҕыахтанан баҕыахтанан тахсан балтын кэнниттэн батыһаары турдаҕына дьэ доҕоор билбэтэх миэрэ көрбөтөх үлүгэр аныйбатах алдьархай буолан барда. Сиргэ таталҕалаах сиккиэр холорук сирин дойдутун тэттиилээх отун сэбирдэхтээх маһын дэлби имитэн кэбистэ, аҕыс таталҕалаах аан дуурай холорук араскылаах маһын аан дойдутун таҥнары сахсыйан алдьатарга барда, тоҕус таталҕалаах туман туурай холорук туруу дойдутун улахан тыатын умса кырбаан барда, сир ийэ тохотун тэриэккэлээх уу курдук тэйгэс гынна, сэттэ кырыылаах лэкэ таас дэлби ыстанан эһэ курдук киҥинэйдэ, аан дойду атыйахтаах уу курдук дьалкыдьыйда, аҕыс кырыылаах аламаас таас акалаата хампы барда, анахтыы маҥыраата, орто дойду тордуйалаах уу курдук долгулдьуйа ноймоҥноон барда. Тоҕус кырыылаах суон тулуур өһүөтэ тостуу ыстанна, оҕустуу мөҕүрээтэ, кэрии тыа иччитэ илэ-бодо биэ курдук кистээтэ, хара тыа иччитэ ала чахчы анах курдук маҥыраата, улуу тумул иччитэ тута сөрөөн туран оҕус курдук мөҥүрээтэ, ол гынарын кытта сир сиһигинэн бутуйбут курдук сэһэрчэ өлөн барда, халлаан хаанынан аспыт курдук хараарчы өллө, ыыс быдан буолла, ыас хараҥа кэллэ, үөһээ диэки 40 төрүөт уола үөгүлээтэ, орто дойду дуга 30 оһол уол 30 оһол уола ордоотоото, илин диэки биэн 50 илбис кыыһа энэлийдэ, аллараа диэки 60 хамсык кыыһа часкыйда, сыһыыга сырҕан эһэ ыкыытаата, ойуурга торҕон бөрө улуйда. Ол гынарын кытта халлаан арҕаа өттүттэн балтараа сууккаҕа чаҕылҕан чаҕылыйда, икки сууккаҕа этиҥ эттэ, алта сууккаҕа самыырдаата, аҕыс сууккаҕа хаардаата, тоҕус хонук тухары толон түстэ, ол үрүт өттүттэн хаанынан хатайдаан кэбистэ, өһөҕүнэн үллүйэн кэбистэ, чэрбэннэн тибэн кэбистэ, тыймыытынан тыалыран кэбистэ, хара бастаах хамсык үөнүнэн хам тоҥордо, чопчу бастаах тойон моҕойунан чопчулаан кэбистэ, тоҕус ый дуолатыгар тоҥорон чыгыннатта, кунан оҕус кутуруга хоройон бургуна сынах муоһа чочойор буустаах буурҕа буола оҕолоор Арҕаа диэкиттэн былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри үүнэн-үөскээн турбут хара тыа маһа ото турбутунан урусхал курдук устан кэллилэр. Манна кэлэн малыччы тохтообот илин диэки иҥнэрэ буолуо дуо иҥнибэккэ ааста, сир ийэ хотун сиэдэрэй сибиэттээх сиэрэй кырса саха киһи илимин хотоҕоһун курдук өрө түүрүллэн алын диэки ааһа турда. Ол кэнниттэн улуус улууһунан устан кэллэ. Нэһилиэк нэһилиэгинэн тэлгэһээн кэллэ, аҕа ууһа айанныы турда, ийэ ууһа илбэнэн кэлэн ааста, ол кэнниттэн күрүөлээх күр баайдара, ампаардаах халыҥ астара, оттубут уоттара убайбытынан, олорбут дьиэлэрэ олордьу оҕонньор эмээхсин куустуспутунан, оҕо-дьахтар тутуспутунан, ойох эр хоонньоспутунан алын диэки ааһа турдулар. Ол кэнниттэн күтүр улахан баҕайы күрбэ хайа саҕа төлөннөөх уот күлүбүрэччи убайан, сир кырсын сирдьигинэччи сиэн, аан дойду хара хоруо оҥорон эмиэ кэллэ ааста. Өссө ол кэнниттэн орто дойду түгэҕинэн дьөлө барда, сиксигинэн сиирэ ыстанна, алын өттө аһаҕас буоллаҕа орто дойду ордон хаалбыт дьоллоох илгэтэ оттор маһа сиир ото аллараа дойдуга таҥнары саккыраан түһэн барда, ону кытта күөх салыҥнаах, көмүс хатырыктаах, күөгү уҥуохтаах күндү балыга түсүһэн киирэн иһэн хара тыа маһыгар хайыытыттан ыйааннан ыйаанан харааччы хатан хаалбытын ол дойду киэнэ тоноҕоһо була сиэтэ тотто да тойон буолла киргилэ булан сиэтэ киһитийдэ да кинээс буолла чыычаах булан сиэтэ аһаата да атыыһыт буолла абааһы аймаҕын дьолто Оруосуйата сах улууһа бэркэ диэнник орто дойду сүүрэр атахтааҕа көтөр кынаттааҕа таҥнары устан киирбитин маны ааһан аһаан баран үөтүк диэн өҥсүйдүлэр аһарытык даҕаны абыраннылар дьоһуннаахтык тоттулар ол оннугар аллараа дойдуттан Арбын аҕатын ууһуттан, өссө чиэрэ сүрдүттэн, нэс үтүгэн түгэҕиттэн, Лиэһэ ийэтин ууһуттан бу дойдуга ыгыллан, быган былтайан, ыксаан-кыараан, куотан тахсан иһэн эрэннэр, сүүрэр атахтааҕа өкөгөр маһы үрдүнэн ойобун диэн үрүт мутугар үллэр бүөрүттэн үөлүллэн хаалла, түҥнэри сүргүөхтээх таҥнары Рыхайыылаах таас чаадай балыга дагдайа устан иһэн, маҥнааҕы мас лабаатыгар ыйанан чараччы хатан хаалла. Ону эмиэ бу дойдуга ордон хаалбыт куһаҕан дьүһүннээх үөн үөмэхтээтэ, хомурдуос хонно дьиибэ тиксилээтэ, сахсырга саалынна, ити-ити курдук олоҕу курдук быстах быһылаан күтүр үлүгэр киэҥ иэдээн буолбутун кэнниттэн күөнчү бөҕө ону аһаран баран одуулаан турдаҕына, дьэ доҕоор, бу алдьархай бу араллаан бу саакал кэнниттэн үс кутаа кулуһун уот тыыннаах үс сиринэн күндээрэн көстөр үс күн уот харахтаах түөрт күннүк сиринэн охсуллар үөрбэ чаҕаан көҕүллээх сэттэ күннүк сиринэн тэлэллэр тибиилээх сиэллээх 30 күннүннүк сиринэн охсуллар уот бурхаан кутуруктаах кытарбыт кырыылаах тимир аһылыктаах итии болгуонан ииктээбит тоҥ болгуонан саахтаабыт сэттэ тутум дьэс эриэн түүлээх сэттэ хос дьэбин хара дьоххоһоҕолоох быа тиийбэт баччыҥнаах хатыыс тиийбэт хаһалаах холун тиийбэт хоҥнуолаах дьирим тиийбэт дьилбэктээх үс бастаах уот кыырай кыыл ат обургу үөлэ ламсаар таҥыытын өрө сартаран кэбиспитэ үөлэс аанын саха айаҕын өрө атана аппайбыта уот буруут тылынан дьабдьатын үөһэ-аллара салбаммыта онно көрдөххө тимир килиэ кииһэ килэйбит кини киһи кутаа кулуһунан уһуутаан иһэр эбит ээ Ол үрүт өттүгэр күнчэ обургу көрө түспүтэ, аар татай оҕолоор, буолуон буолбут, аатырыан да аатырбыт, этиэхтэрин да эппиттэр, дьэ доҕоор, будьур сүүс буулаҕа Моойу күтүр өстөөх күкүр көҕүс иһэр эбит ээ, ону көрдөххө алын өттүттэн ааҕан таһаардахха суон тиит сотолоох, бэһэл тиит бэрбээкэйдээх, бэрт тиит дьилбэктээх, үтүө тиит өттүктээх, биэс былас быакагар бииллээх, алта арсыын дарайар сарыннаах, тааһы уулларар чаан олгуй саҕа бастаах, ууну кутан чааскы саҕа харахтаах, буруус хайа саҕа муруннаах, сүүнэ хайа саҕа сүүстээх үөһээ уоһун көрдөххө үс киһи кэтэр уллуҥун ойон быһан ылбыт иһин төрүт биллиэ суох алын уоһун көрдөххө алтан уллуҥу арааран ылбыт иһин ааныттан аҕыйыа суох сэттэ саһаан түөрт ньуурай түөстээх хастаабыт тиит харылаах быстыбыт тиит быччыҥнаах, баай тиити баллырдаабыт курдук бадьы көмүс тарбахтаах төбөтүн оройун көрдөххө нуучча киһи тимир ханаатын түөрт сиринэн бук тутан баран төлө ыһыктыбыт курдук тимир куудара баттахтаах буор уйбат модьу киһи Бохой Боотур бухатыыр бэрдэ бу кэллэ бээт күдүк халлаан уола Күнчү бөҕө үллэр үйэтигэр саллар сааһыгар эҥин бэйэлээҕи Иэҥэрдэ эмиэ тугуй дьороҕоно сотолооҕу, толуу быччыҥнааҕы, дьоһуннаах бухатыыры тохтотто эмиэ тугуй, ол былаанын тухары саманныгы тугу да көрбөтөҕө мэктиэтигэр көрөн баран көҕүс түстэ, көҕүрүүгэ дылы гынна, билэн баран кэмчиэрийэргэ дылы гынна, сураҕын иһиттэ, кут бэйэтэ кубулуйда, аатын иһиттэ. Аҕа маһа алдьанна, кини көрдө, ийэ маһа иҥиннэ, Ол турдаҕына анарааттан кэлбит киһи Алтан Дьэлэгэли бухатыыр ыраахтан кэлбит быһыытынан ыарахан аҕайдык ыаһахтаан барда. Дьэ бу күнчү бөҕө обургу бастаан туһун хоту дорообо кэнниттэн кэпсиэ ортокута тугу биллиҥ туоһу барда. Ол кэннэ ханнык улуус хайа нэһилиэк ханнык баһа ким ийэтин ууһа ким диэн киһи буолаҕыный хантан кэллиҥ ханна бараҕын тоҕо кэллиҥ соругуҥ тугуй диир буоллаххына Суон соруктаах, халыҥ наадалаах, киэҥ иэстэллээх киһи тиийэн кэллим, улууспун, нэһилиэкпин, төрдүбүн-төбөбүн, оҥоһуулаах оҥоһуугун, иэстээх иэскин билэриҥ буолуо, аатым-суолум ааттаах киһи айыы уола, Алтан Дьэргэли буолабын. Эн ааккын ааттаан кэллим, сорукпун бэйэҥ билэриҥ буолуо, алдьатыыгын араарбат, оҥоһуугун оҥорбот, ороспуой буоллаххына атым, атым этин, атаҕым соболоҥун тойон убайбын, көр буурай бухатыыры Ити үс наадабын, соругум оҥостобун, ону толорбот буоллаххына үтүө быһыы, үчүгэй майгы хаалар, эрэйбин эккиттэн иэстиэм, хамнаспын хааҥҥыттан ылыам, убайбар дуусаҕын тутуом, хоруйдаан куотаргын була оҕус, эппиэттээн быһаарынаргын этэ тарт, түргэнник түөкүн дии турбута, били баҕайы истэн баран саҥата суох саллайан турбахтаата. Өтөр соҕус буолан баран өһүргэннэ, өйдүү биэрдэ. Үөннээҕинэн өҕүйэн, хомурдуостааҕынан хоһорҕоон, дьиэбэлээҕинэн кэпсэтэн куоппат хоруйу, быыһаммат эппиэти биэртэлии турбута. Дьэ бу, доҕор, көр да маҥнай айыыттан акаары, күн сириттэн көһөрсүн эн эбиккин ээ. Бачча арбайан-сарбайан турар сирдээх сиэгэн, буордаах буобура дойдулаах дьонуот мин эбээ. Ноко, ама мин обургуна хайа өттүбүттэн хайа охсон хампы тутан хаан ылыаҥ эбитэй? Ким өттүбүттэн дэлби охсон тэлэ тардан симэһиҥ сиэҥ эбитэй? Үтүө киһи буолуоҕуҥ өйдөө, бэрт киһи буолуоҕуҥ иһит, хонуктаах эрдэххинэ сиргин былдьас. Үйэм сааһын тоххору туппуппун тоҥулаппатах, ытырбыппын ыыппатах, кэлэн биэрбити кэбис диэбэт, баар буолбуту бар диэбэт киһи мин буолабын. Эн даҕаны оҥорбут оҥоһууҥ алдьаппыт алдьархайыҥ элбэх, Мин ону эйигиттэн иэстиэхтээхпин, эн эрэйдээх этиҥ-хааныҥ тук буолуо суохха дылы. Эн убайыҥ көр буурай күн сириттэн бэттэх көлдьүн улууһун куччатан кэлбитэ, айыы сириттэн бэттэх абааһы ууһун аҕайатан кэлбитэ. Онон буоллаҕына, мин эмиэ эһиги дойдуга тиийэн айыы ууһун аҕайатарга сананан, күн ууһун куччатарга толкуйданан турабын, түөкүн. Чэ, биибэтэр киэр буол, биибэтэр кэлбэттэх. Үгүстэн үгүс охтуо, оҕом биһиккэ айастахпыт, диэтэ абааһы киһитэ. Оксия, алтан дьэргэли эгэ маны истэн баран сөбүлүө дуо? Ол эрээри киэҥ киһи, уһун киһи уһаата, тэһэ көрөн дьэбидэйбэхтээн, супту көрөн сойурдуйбахтаан баран, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, ыраахтан ыла ыллаан барда, киэҥник сэһэргээтэ, уһуннук дьойгохтоото. Дьэ бу туспа дойду Оруосуйаттан, аан дойду араспаанньатыттан билбэт миэрэтиттэн, көлдьүн улууһуттан көрдөһөр күнүм буолла. Мин олорор дойдубуттан бу дойдуга ас аһыы, таҥас таҥна, үп тутта кэлбэтэҕим. Бу үс күүстээх күлүк халлаан уола күөнчү бөҕөттөн күн улууһун күөмчүлээбитэ бэрдиттэн көрө-истэ сатаан баран, үскүнэн күрэххинэн күөйэн-хаайан олорор күнүм дьонуттан төһөтө баарын үчүгэйдии эрдэххэ көҥүллээ диэн көрдөһө кэлбиппин күргүй көбүө күөмэйинэн күөн көрсүһэрдии күүс былдьаһардыы оҥостон олорор. Ытырбыппын ыыппаппын, туппуппун тоноҕуппаппын, бэйэм киэнэ диэппин биэрбэппин, күүскүнэн күрэххинэн, буга моойгунан сибиэ сискинэн, тарбаҕыҥ талаанынан, элбэҕиҥ эрчиминэн кыайан ол диир. Ол иһин охсуһардыы оҥостон өлөссөрдүү өйдүөн, ииссэрдии тэринэн турабын. Ону бу аан дойду иччилэриттэн көҥүллүүргүтүгэр көрдөһөбүн, биибэтэр күөнчү бөҕөттөн туһааннаах тойон убайбын үтүө тылгытынан үчүгэй сүүбэҕитигэр сөбүлэтэҥҥит убайбын көр буурайы ылан биэрдэххитинэ, атым этин, атаҕым соболоҥу убайым буруйдаах буоллаҕына, аахсыам суоҕа. Буруйа суох буоллаҕына, дьон доппуруоһунан кэрэһит эппиэтинэн, туоһу туруотутунан, аан дойду айылҕа хаан билиитинэн, улуу дойду одун оҥоһуу көрдөһүүтүнэн Мин убайым буруйа суох буоллаҕына, бачча дойдуга таах сылдьыахпын сатаммат, хамнаспын ылабын, эрэйбин ирдиибин, көлөһүммүн көрдүү турабын. Манна да баһаар батаахтарын иннигэр, сүдүн халлаан кинээстэригэр, үрдүк халлаан үтүөлэригэр үйэм-сааһым тухары үҥсэ туруоҕум. Кирдикпин таһааран, эрэйбин суоттаан, мэлдьэһитин бырааптаан, мэ диэн бэрдэрбэтэхтэринэ, тустаах тойону кытта сутурукпунан сууттаһыам, илиибинэн ирдэһиэм. Биһиги обургулар бу дойдуга охсуһар күннээх буоллахпытына, төрүүр төрүөххүт төлкөтө түҥнэстиэ, кэлэр ыччаккыт кэскилэ кэмдьилийиэ. Бар дойдугут дьоллоох быйаҥа тохтуо. Онон биһигини туох дииргитин абааһы аан дойдутун иччититтэн биллэргитиэ көрдөһөбүн диэтэ. Инньэ диэн баран хоту соҕуруу, илин арҕаа, үөһээ аллараа саха киһи алтан эрэдээһиннээх, түүнүн тиэрбэһин курдук үс кырдьыылаах уу дьэҥкэ таас хараҕынан өрө таҥнары көрүтэлээн, эҥил баһыгар диэри түспүт эрийэ тимир баттаҕын өрө анньынан кэбиһэн турбута, туорун көмүс усуутун туора сотон кээспитэ. Ол дойдуга от-мас иччитэ, орой-буурай уол кыыс, сир-дойду иччитэ сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин аан дойду ортотугар арыытын курдук араалаан, бөлөх ойуур курдук бөлүөҕүрэн, тумул тыа курдук чуоҕуһан киирэн кэллилэр. Ол баран айыы киһитэ алтан дьэргэли бухатыыры аллара турааччы өрө көрдө, үөһэ турааччы таҥнары көрдө, орто дойдуга турааччы супту көрдө. Аан дойдуларын иччитэ ала салахай тыыннаах, ат дьэллик санаалаах, Аҕан үөрсүн хотун иннилэргэ киирэн туран кэскил кэпсээтэ, ырыа ыллаата, түөрэх кэбистэ, төлкө бырахта. Хара бастааҥҥыттан сиэллээх хамыйаҕа эмти ыстанна, иҥнэри түстэ, хааннаах хамыйаҕа хайа ыстанна, таҥнары хайыста. Түүлээх хамыйаҕынан түөрэх кээспитэ дьөлө ыстанна, түҥнэри түстэ. Онуоха бары норуоту кытта төлкөбүт төнүннэ, үөрэхпит түҥнэһиннэ, куһаҕан буолла диэн кирис гыннылар, аанньа буолбата диэн антах хайыстылар. Айыыһыттарын иччитигэр киирээччи, аан дойдуларын дьылҕалааччы, аҕырдаан удаҕан диэн ынтыктаан көрө-көрө тыллаах буолбута, чарапчыланан көрө-көрө саҥалаах буолла, мэтэйэ-мэтэйэ мэнэрийэн бэтинньэхтээн барда, кылчайа-кылчайа кыыран кылыргаата, соноҕос ат сылгы холлоох буутун саҕа холлоҕой буола айаҕын өрө тутта, өлүү күөлүн саҕа үөрбэ дүҥүрүн таҥнары тутта, дар-дар оҕуста. Дом мэни, дом мэни, былыргыттан быйылга диэри, уруккаттан бүгүҥҥэ диэри, алгыстаах алаһабытыгар, дьоллоох тулаһабытыгар Кэскиллээх кэй барааммытыгар кэрэ дьикти дойдубутугар кэлэн биэрбит таас улууҥнаҕа дьол барбат бэйэбит, туораттан кэлбит туос улууҥаҕа туруорбат аахпыт туох айылаах буолан төлкөбүт төннөрө, үөрэхпит түҥнэстэрэ эбитэй оҕолоор. Чэ эрэ, үс күүстээх күдүк халлааны уола күөнчү бөҕө биһиги киһибит, атыыр оҕус айаата, соноҕос атыыр өрөгөйө, уол оҕо дьоллоох соргулаах, дьоһуннаах бириэмэтэ дьэ буолла. Сүүс сүһүөххэр сүүс күүстээх илгэни кыбыттым, сүгүрүйбэт буолаар, аҕыс мүһэҕэр айхаллаах алгыһын аатым самныбат буолаар. Өрөгөйүҥ үрдээтин, өлөссүүттэн өлүмэ, соргуҥ соноотун, охсуһууттан охтума. Кырдьаҕас бэйэҥ кылааннаан кыргыһыыга кыаттарыма, аан дойду иччитэ ааттаах аартын удаҕан мин этэбин. Улуу дойду иччитэ тухайа хотун мин тускуллуубун. Түөрэх түҥнэһиннэ, алгыс таҥнаһынна да буоллар, айыы киһитэ таҥнастарын, күн киһитэ түҥнэстэрин ону көлкөлөөтөҕө буоллун. До мэни, до мэни. Ол тылы истэн баран өр-өтөр буолбата, үс айыы дьарҕа удаҕана үөһээ дойдуттан санныларын байаатыгар диэри быган буолтайан туран, биһиги киһибитигэр алтан дьэргэли бухатыырга өс кэпсээ, кэскил этэн, алгыс быраҕан, айхал анаан туску туруоран, төлкө кэбиһэн үөрэх быраҕан эрэр этэ. Кытыт сылгы былаат холун саҕа былааҕайахтаах эбиттэр таҥнары дапсыырдатылары үүт көлүйэ үллэ тоҥмут курдук түөрт муннуктаах, тоҕус муостаах, аҕыс аарыктаах, уон чуорааннаах үөрбэ дүҥүрүн өрө тутан туран аан дойду иччитэ айхаллаан удаҕан кыыра олорбута. Уруй, уруй буоллун эрэ, агдаларыттан тэһииннээх, аһыныылаах айыы дьоно адьарай айаҕыттан араҕалларын туһунан алҕаатаҕым буоллун. Көхсүттэн быалаах күн улууһун дьоно көстүбэт үүтүттэн көбөллөрүн күөрэллэрин туһунан көрдөстөҕүм буоллун. Туойбут тойугум тор былыт буолан дьоллоох олох иннигэр тосхолуннун. Ыллаабыт ырыам ытык олох иннигэр ыыр былыт буолан тардылыннын. Кэпсээбит кэпсээним кэтит үйэ иннигэр кэскиллээх олох туһугар кэрэ сылгы курдук кэккэлээтин, саҥарбыт саҥам саха төрдө сатарыынын туһунан аҕа сылгы курдук аарыгырдын. Аан дойду иччитэ айхаллаан удаҕан аан дойдугар эрдэхпинэ айыыһыт сиэнин курдук алгыстааҕынан аатырар этим. Эппит тылым иччилээх буоллаҕына, саҥарбыт саҥам сатаныах буоллаҕына, кэтит сылгы былаат хоһун саҕа түүлээх былаайахпынан төлкө быраҕар үөрэх кэбиһэр күнүм буолла. Очурга оҕустарыма, тэхтиргэ тэптэримэ, былаҕайга былдьатыма. Тэптүргэлээх түөрэҕим түүлээх түһэхпэр түөһүм кэһиитигэр олоро түс эрэ, кыыр диэн баран, үстэ үөлэн түөрэх кэбистэ, түүлээх түһэҕэр түөһүн сиигэр үһүөн олоро түстүлэр. Үс айыы дьаргыл удаҕан үөрүү-көтүү буолла, уруй туску диэтилэр. Оҕолоох сэгэргитин айыы киһитэ алтан дьэргэлдьи айыы удаҕаттара хантан кэлэн бардыгыт диэн ыйытар буоллаххына, биирбитин аан дойду иччитэ Алысхан Хотун ыыппыта айхаллаан удаҕан мин буолабын, иккиспитин Иэйэхсит Хотун бэйэтинэн ыыппыта Иэнигий удаҕан диэн баар, үһүспүт Уордаах Дьөһөгөйтөн төлкөлөөн кэлбит Үрүҥ Мүөстүн удаҕан диэн баар. Күн киһитэ соргуҥ үрдээтин, соноруҥ тубустун, уруй айхал, уруй туску. Ээ мааны иһиттибит, маны иһиттибит дуу истибэтибит дуу диэн буолла кинилэр обургулар тутуһаары дьохсооттоһон, киирсээри кэриэтэһэн, өлөрсөөрү үтүөлэһэн, охсуһаары тутуһан, Тыыннарыгар ымсыырсан, бэйэлэригэр иҥсэрсэн турбут дьон аан дойду иччилэрэ, айыыһыт хотуттара үтүө тылы эппиттэрин өйдүөн истэ үөрбэтэх дьон куһаҕан тылы эппиттэрин холобурдаан истэн курутуйбатах дьон аҕыстыы кырыылаах хара буруут таас харыларыттан харсыылаах хара кунан оҕус курдук хапсан ыллылар. Өлөрсүүлээх үөр атыырын курдук өрүтэ анньыстылар. Бастааҥҥы омуннарыгар көмүөл муоһун курдук көтөхсүлэхтээн ыллылар. Харыы муоһун курдук хардарыта анньыспахтаатылар. Онтон кэлин биэс баай титии холбуу туппут курдук батыгырас тарбахтарын суулуу тутан судурук оҥостубуттарын сулууда хайаҕа булуустаан ыллылар. Аҕыс арсыын туоралаах, тоҕус арсыын усталаах хааннаах табаҕайдарын хамсар хайаҕа сытыылаан ыллылар. Ол гынан баран уоннуу бууттаах болуо таас модун болчорхой судуруктарын дьэбиннээх иэдэстэригэр буга моонньоругар дарайар санныларыгар уураттаан киирэн бардылар. Охсуһар тыастара 30 күннүк иһигэр бу турдаҕа кырбаһар тыастара кыланар саҥалара 80 көс иһигэр манна баар курдук. Ол дойду төрөтөр оҕотун төлкөтүн төттөрү үктээтилэр. Иитэр сүөһүтүн илгэтин иҥнэри тэбистилэр. Уулаах отонун, оһуордаах маһын, оторсун хонуутун, дьоллоох олоҕун тоҕо тэриннилэр. Кинилэр баҕайылар тиксиилээбиттэрин кэннэ сиртэн сибэкки тэлбэтэ аан дойдуттан араскыы тыллыбата. Хандалай балыга искэхтээх элбээбэтэ, көтөр кынаттаах көнчөхтөөн үктэйбэтэ, сүүрэр атахтаах тугуттаан тунуйбата. Сылдьыбыт сыччах олорбут уолдьаста, төрөөбүт түксү хат буоларга, хаарчах буос буоларга буомча буоллулар. Үйэ-саас тухары өйдөөн көрдөххө, өһүллүбэт өс төлөрүспэт үлүгэр хаһааҥҥылаах да үйэҕэ хаалбат хатыһыы, хааннаах охсуһуу буолла оҕолоор. Ол дойдуну хата баҕа алтахтыыр, буос ооҕуй бадараанныыр, кута лээбэ куонда дьэбэрэ оҥордулар оҕолоор. Кинилэр обургулар таһыттан көрдөххө, акка ыҥыртахха аҥаардастаабат курдук атылыы баҕайытык айастылар эбээт. Эрбии биитин эппиэс тааҕын курдук тэбис-тэҥҥэ тиксистилэр. Ок-сиэ, кинилэр обургулар хатыыс балык хатыһыытын хатыстылар, туут балык тутуһуутун тутустулар, күөркэ курдук күөннэринэн көрүстүлэр, харчаакы курдук хабарҕаларыттан ылыстылар, туорум курдук тутуһуу, кытаҕас курдук ылсыһыы буолан турдахтара. Ол туран абааһы киһитэ аан дойдутун аймах дьонун алдьаттарын алдьатан, өлөрөн-сүтэрэн, ыһан-тоҕон, иҥнэрэн, иэгэстэн баран, кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут билигин кэлэн саҥа билэн, бу дойдуттан уларыйардыы дуумайданна, халбарыйардыы сананна, сиэн аһаан бүтэрэн баран дьэ кэлэн сирин дойдутун харыстаатаҕа буолан, биһиги киһибититтэн төлүтэ мөхсөн, тутах туттаран, халты харбатан, Ол курдук ойуталаан баран олоро түстэ, орбоччу тутунна ыллаан ырдьаҥнаата, туойан дьоллоҥноото, саҥаран дьахсайда, этэн эҥсийдэ көбөн-сабан, тыыныах бокуойа суох, тыыннаахтыы олордо, этиэх бокуойа суох, бэтиэхтии олордо. Буйа-буйака, дьэ ноко эн биһикки бу дойдуга 30 да сыл охсуспуппут иһин сир-дойду уйуо суох, Үйэ сааспыт тухары кыһыахпыт суох, 30 да сыл кырбанан охторсубаппыт билиннэ. Онон буоллаҕына мантан аллара аҕыс хаттыгастаах най хаан халлаан алын өттүгэр сэттэ биттэхтээх нэс үтүгэн түгэҕин үрүт өттүгэр хаан балаада халлааннаах тимир лээмпирэ сирдээх өһөх балахай күннээх хап-хара ыйдаах моҕой үөн хараҕын курдук Лочугурас чолбонноох, күлгэри үөн өрөҕөтүн курдук күөх балахай үргэллээх ап-чаадай аҕатын ууһугар таҥнары устан киирдэхпитинэ, ол дойдуга былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри буор буой уйбат буойуттара, сир уйбат сиилэктэрэ, хонуу кыайбат ходьууннара Туой таас уллуҥнахтанан, дэриэспэ таас тиҥилэхтэнэн, халҕахта таас атахтанан үйэ саастарын тухары охсуһа сатаан баран, хайа-халайа кыаспакка-хотуспакка икки бүгүннэриттэн тайахтаһан, икки харыларыттан тутуһан, сүүс-сүүстэриттэн өйөнсөн, эттэрэ-тириилэрэ баранан, уҥуохтара-арҕастара бүтэн, сүрэхтэрэ-быардара хатат чокуур саҕа харааччы хатан хаалан, таас хайа буолан турар дойдулара баар. Ол дойду биһиги сирбит курдук тэпсибиттэрин айыы тэйгэйбэт, батырчахтаабыттарын аайы матайбат, үктээбиттэрин аайы өҕүллүбэт үтүө дойду буолар. Дьэ онно киирэн охсуһуох эрэ, охсуһаргын оҥостон өлөрсөргүн өйдүөҥ. Кырбаһыыга кылаабынай алдьархайга амарах иэдээҥҥэ иллээх, илбис илиитэ илиилээх, араҥ атаҕа атахтаах, оһол сутуруга сутуруктаах, өлбөт үөстээх, өһүллүбэт өһөхтөөх, ыалдьыбат эттээх, ыйыллаҕас хааннаах, хайдыбат халыҥ тириилээх, хампарыйбат хатан уҥуохтаах киһибин дэнэҕин дии. Бэркин онно билиэм, биитэр атаҕыҥ соболоҥун аахсар курдук буолуоҥ, биитэр аан дойдугуттан, аймах дьоҥҥуттан арахсар курдук буолуоҥ. Онно кыаспатахха эн эмиэ этэр сирдээх, ыҥырар ыырдаах буоллаххына, мин эмиэ кэннибинэн чугуйбат, кэбис диэбэт киһибин. Чэй, түргэнник диэтэ. Ону истэн баран айыы киһитэ алтан дьэргэли хаана кэллэ, хараҕа сырдаата, ол иһин да үтүө киһи үчүгэй бухатыыр дииллэр эбит ээ. Чэ эрэ барыах диэтэ. Абааһы киһитэ баҕайы түөрт төгүл түҥкэтэх өттүн диэки түҥнэри холоруктаата, төкүнүс гына түстэ, баҕа маҥаас, хараҕа эргэлээх, хара суор буолла, биһигини киһибит үстэ үөлэн уҥа өттүн диэки умса холоруктаата, моонньугар хоймордоох, кутуругар хоболоох умсаах кыыл буолла, тус соҕуруу диэки көтөн күпсүрүйдүлэр. Сир халлаан ыпсылҕата Хаҥалас хаас саҥатын курдук хаҥкыначчы хабырыһан аалса дойдутугар тиийэ биэрдилэр. Абааһы уола хара суор умса хойуостанан уорҕатынан түстэ, уртуус буолла. Умсан барда биһи киһибит эргиллэ хайыста, эргичис гынна, иттэннэри түстэ уу хорҕолдьун буолла устан киирдэ, чугуун айаҕын курдук үмүрүк ааннаах ортодок кутудьуулаах, тэллэҕэ нэлбиһэх, түгэҕэ дьөлөркөй, сиксигэ сиирэҕэс аан анна аһаҕас абааһы дойдута аба дөрөһүн ап дибилгэт араҥ чаадай аҕатын ууһугар таҥнары батан киирдилэр. Ол дойдуга тиийэн сэттэ билтэхтээх билиидэ таас хонууга түөрт атахтарын тыаһа түөрт сүллэр этиҥ тыаһын курдук өрө хата түстүлэр. Кинилэр обургулар эрдэттэн бэлэмнээх уруккуттан оҥостуулаах дьон быһыытынан хатыспытынан хамнаан тутуспутунан туран кэллилэр. Дьэ, доҕоор, этиэхтэрин эппиттэр, саҥарыахтарын саҥарбыттар, буолуон буолбут билбэт киһи биһиги уолбут көрөн кэбиһэн баран дьүрү сөхтө бэри бэркиһээтэ. Тыаҕастаах ынах саҕа чыыбыргыы сытар тыймыыттаах эбит, күрүҥ оҕус саҕа күлгэрилээх эбит, кунан оҕус саҕа курдьаҕалаах эбит, маҥаас ынах саҕа баҕалаах эбит, турар киһи саҕа чохулаах эбит. О дойду ахан эбит, оҕолоор! Ону ол диэхтэрэ дуо, охсуһа туран дьон хагдаҥ бэрбээкэйдэринэн хампы үктээн хагдырҕаччы кэһэн, суон бэрбээкэйдэринэн тоһута кэһэн, тобулах тобулута хааман охсуһа турдахтара. Ол сылдьан биһигибит хоту-соҕуруу илин-арҕаа эргиччи-урбаччы билбэт киһи быһыытынан кэриччи көртөлөөбүтэ, дьэ доҕоор, хара тыата халыҥ хаххата хара тааһа хайата буолуо диэн санаан көрбүтэ, ханна түмнэ харахтаахха дылылар, муҥха таҥха муруннаахха дылы, онно-манна кулгаах курдуктар, ити-бу илиилээххэ дылылар, абына-табына атахтаахха дылылар, абыр-табыр тиистээх курдуктар, абааһы атамааттара, дьолту туйгуттара биллибэт бэртэрэ көлдьүн күүстээхтэрэ, муннук буойуттара сир сиилэктэрэ үйэ саастарын тухары охсуһа сатаан баран отойдуу кыаспакка бүлгүннэриттэн тайахтаһан, харыларыттан хапсан, сүүстэриттэн өйөнсөн өлбүттэрэ тыыннаахтара биллибэккэ эрээри, харааччы хатан хагдарыйа кууран, хайа буолан турар дьоннор бааллар эбит. Оо, бу дьону көрдөҕүнэ эт тадай оҕолоор, этэринэн да эттэринэн да элбэх, уҥуохтарынан да улахан, буолуох дьон буолаллар эбит. Өтөгөй уостаах, сөбүн булларан холообот, хатаҕай уостаах сааһын булларан сатаан холуо суох баҕайылара тураллар эбит. Ээ, ол гынан баран ону одуулаһа туруохтара дуо? Бэйэлэрин дьулҕаннарын тула көрдөххө, сутурук тыаһа сүгэ-балта тыаһын курдук өрө хата түстэ. Халыҥ тирии хайдар тыаһа тарылас буолла. Хара хаан тохтор тыаһа хорулас буолла. Хадан уҥуох хампарыйар тыаһа хардырҕас буолла. Хара харах тэстэр тыаһа баһырҕас буолла. Доҕоор, ол сылдьан айыы киһитэ айыы дьэргэли бухатыыр хайдах эрэ ол курдук кини тус маһа түҥнэстэн, ийэ маһа иҥнэстэн, аҕа кута айманан, ийэ кута иэдэйэн, сүр бэйэтэ сүүдүйэн, бут бэйэтэ кубулуйан, бэйэтин иһигэр «Ээ, тоҕо бэрдэй оҕолоор, таах да дагдайан, көтүүр да күскэйэн сылдьыллыбыт эбит ээ. Хайа доҕоор, бу абааһы кыайар буолла дии. Бу аптаах кубулҕаттаах, айыылаах-харалаах харса дьэбин аҕа ууһугар киллэрэн, кэлин атахпар кэбиргэбили кэбиспит, илин атахпар бүдүһү бырахпыт бэйэлэрэ буолуо дуо? Өлөр тыын өлүскэнэ, быстар тыын былдьаһыга, ыалдьа этэр эксарыта ырбайар дьабадьы киэҥэ буолла дии. Уһун татай санаам тотуоруйдаҕыан, киэҥ дириҥ санаам апчаатаҕыан. Үрүҥ күн үөл-дьүөл буолуталыыр, хара күн хаа-дьаа көстөр буолан барда эбээт. Ол иһин барыҥныыры бараабат, сүөдэҥниири сүтэрбит, элэҥниири эспит, сиирэҕэ суостаммыт, силлибит таныыламмыт, сиэхсит сииринэйэ эбит доҕоор, диэн сүөм төннөн харыс саныы сылдьыбыта. Чочум буолан баран хонугунан быыһаан абааһы киһитэ баҕайы эмиэ бэйэтин иһигэр эт татай оҕолоор, бойуулаах оттоох, оһуордаах мастаах, орто курбуу дьаҕыл дойдуга атамаан ааттаах, сиилинэй киэптээх, бухатыыр моһуоннаах, уһаты уллуҥнаах, туора уостаах, туруору муруннаах, туорун хаастаах, уулаах атан куттаах, уу кэҕэй тыыннаах, бокуйар сүһүөхтээх, босхо бастаах, бороҥ урааҥхай, Бөһөй Боотур төрүүр-үөскүүр да буолар эбит. Саллар сааһым үллэр үйэм усталаах туоратыгар, иҥин бэйэлээҕи иҥнэрдим диэн тугуй, дьороҕоно бэйэлээҕи дьоһуннаах дьону тохтоттум эмэ тугуй? Ол былаһын тухары субу курдук сыыйыллыбат сындааһыннаах, илдьирийбэт иҥиирдээх, эмтэрийбэт эттээх, кыыраттыбыт уҥуох, кыыраттыбат уҥуохтаах, кыһаллыбат хааннаах, өҕүллүбэт өттүктээх, бүтүстээбэт сүһүөхтээх, мөлтөөбөт киһини ханна да көрбөтөҕүм. Тоҕо бэрдэй доҕор? Аатырыахтарын аатырар, кэлиэх киһи кэлэр эбит. Мин обургу киэҥ татай көхсүм апчаатаҕыан, уһун унар тыыным сугуллаатаҕыан, үйэбиттэн үйэм көҕүрээтэҕиэн, сааспыттан саас сарбылыннаҕыан. Бу дойдуга дьолум тахсар, соргум үрдүүр, солоҕойум улаатар, сонорум көнөр сирэ этэ. Ол бүгүн арааһа таҥнастарым тиийдэ дии санаан бэккэ ыксыы, кыарыы сылдьыбыта. Таһыттан мин көрдөхпүнэ таас тааска анньыһарын, тимир тимиртэн тэйэрин курдук тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар. Ол да үрдүнэн сүрдээх сиэгэн буордаах буобура дойдулаах дьолту кыайара-кыаһара билиннэ, хоторо-хото билиннэ, өлөрүн өтө биллэ, биһиги киһибит оҕустаҕын аайы отоннотто, тэптэҕин аайы тэмтэриттэ, ол гынан баран алтан дьэргэлгини абааһы уола түөһүттэн түөрт от оннун саҕаны түүрэ тутан ылан, түрдэстэ түһэн баран түөрэ кэбэн, түҥнэри анньан кэбиспитэ, өлүү болдьохтоох, үтүгэн төрүөттээх, түөрт кырыылаах күлбэ таас күөһэлийэ сытарыгар онно баран орто дойду киһитэ олоро түспүтэ. Ол гынарын кытта абааһы уола ыллаан ырдьаҥнатта, туойаан дьоллоҥноон барда. Буйака, буйака, дьэ нохоо, алтан уҥуоххун арчылыырбын ааҕа биллим, көмүс уҥуоххун көтүрүөскүн көтүрэрбин көрбүт курдук өйдөөтүм. Кэргэннээх буоллаххына кэриэскин кэпсээ, оҕолордоох буоллаххына олохторун оҥорор хомуруоскун хостоо. Аан дойдугун бар дьоҥҥун кытта бырастыылас, дьэ бэрт түргэнник, диэтэ. Онуоха Алтан Дьэргэли арыычча олорон түөкүн, хааннаах айах, хара дьабадьы, хара бытык, өссө сэрэппит буола-буола. Биһи аймах үйэ сааспыт тухары күҥҥэ күммүтүн биэрбэтэхпит, таҥараҕа дааммытын эппэтэхпит, аҕабытыгар амарах санаабытын биллэрбэтэхпит, ийэбитигэр истиҥ санаабытын иһитиннэрбэтэхпит. Кыайар киһи буоллаххына кыайдаҕыаҥ, хотор киһи буоллаххына хоттоҕуоҥ дии, диэн баран ойон турда. Сүүрэн кэллэ, сүүдүөн ылла, хааман кэллэ, хабан ылла. Тутуспуттарын курдук тутуһан ыллылар, охсуспуттарын курдук охсуһан бардылар. Абааһы киһитэ баҕайы хатыйаары хатыйан хаҥаһынан хатыйда, дьигиннэн дьилбэктээтэ, соххорунан олуйда. Сир сиксигэ буолбут дьилбэгэр билэҕиннэрдэ, үрдүгэр халлаан өйөбүлэ буолбут өттүгэр өрө мөхтөрөн таһаарда. Сир билтэҕэ буолбут сиһигэр биллэҕиннэрдэ. Күдьүнэҕиттэн үөһээ дойдуга өрө бараһан таһаарда, үс түүннээх күн тухары түҥкэтэх өттүнэн түҥнэри холоруктаата, үөһээ дойдуга өрө эһэн кэбистэ. Биһи киһибит атаҕа бас буолла, баһа таҕас атах буолла, уһуктаах оноҕос курдук үөһээ дойдуга өрө кыырайан таҕыста. Ити тоҕо үөһэ быраҕар диэн манна чинчийэн биллэххэ, оччотооҕу миэрэҕэ ол дойду киһитин абыычайа буолар эбит. Дойдутун сирин ухханын үөһэттэн унаардан көрөн өлбүт. Ити кэннэ бу дойдуга кэлбэт, бэстилиэнэй сырыыта буолар. Бэйэтэ бэрт киһи эбит, ону өйдөппөккө өлөрүөххэ, сэрэппэххэ сиэххэ, ханан да сатаммат диэн. Куолулаан охторор, дьүүллээн түһэрэр идэлэрэ эбит. Өс хоту биһи киһибит уҥуоҕунан да улахан, этинэн да элбэх киһи этэ оҕолор. Ол бэйэтэ төгүрүк сууккаҕа үөһэ тахсыбытын мантан көрдөххө, кыраҕа киһи хараҕар кыыннаах быһах саҕа көһүннэ. Оччо үөһэ тахсыбыт киһи үөһэннэн курдары ыйа дойдутун ундааран, иилии-саҕалыы көрдө. Ол гынан баран киһи бас өттө ыарахан, атах өттө чэпчэки, оноҕос курдук таҥнары түһэн куйааран иһэн, били кинини бырахпыт абааһы уола икки таас мэнэгэй ытыһын тутан ылаары тоһуйуоҕунан тоһуйбут. Ону көрөн баран Алтан Дьэргэли «Эр татай оҕолоор, ити түөгүн ытыһыгар түһэн биэриэх бэйэм буоллаҕа, көтөр кыныттаах миигиттэн төһөнөн ордук иҥиирдээх, күүстээх буолан Кытай омук сиригэр, кыраай муора кытыытыгар кыстыы барар, кыстаан кэлэр, икки дабыдалынан далбаатанар. Мин эмиэ дабыдалбынан далбаатаннахпына, абааһы ытыһыттан халбарыйан түһүө суох бэйэм буоллаҕа диэн баран хахайдыы хаһыытаата, өксүгүлүү үөгүлээтэ, өлөрүнэн мөҕүстэ, өрө таҥнары далбаатанна, өс ходу өрө кэҕэйдэ. Атаҕа арҕаа буолла, баһа соҕуруу хайыста. Дьолтун уолуттан ол курдук отучча саһаан уларыйан баран, дэриэспэ тааска тилэҕин тыаһа икки сүллэр этиҥ этэр тыаһын курдук өрө хата түстэ. Оччотооҕу бириэмэҕэ сылгы ынах сыстыбат таҥаһа сыстыбат эрдэҕинэ, ол киһи икки атаҕар сэттэлии бууттаах, дэриэспэ таас этэрбэстээх этэ. Оччо үөһэттэн таас тааска түһэн баран туохтан туттан туруор бокуой, тохтуур дьаабы буолуо дуо? Дьэ, өрө тэйэ турдаҕа. Ону көрөн баран күөнчэ обургу туруо дуо, сүүрэн тиийдэ, саннын хараҕыттан саба анньан кэбистэ, саба баран түстэ, сиһиттэн сиргэ сыһыары баттаан, сиэхсит уола сиэри гыммытыгар, салыҥнаах сордоҥ буолан, ыырааҕын быыһыттан сыыһа көтөн ньылбы туттарда. Чугаһа бэрт буолуо, туруох бокуой кэлиэ дуо, ат буолла, кылана-кылана кыраадыһынан барда. Үөгүлүү-үөгүлүү күүскэ ойуолаата. Кэнниттэн атах тыаһа сүллэр этин курдук субу тигинээн иһэр. Көр эрэ оҕолоор, күүс бүттэ, көҥүл баранна, диэн баран уҥа хонноҕун аннынан өҥөс гынан кэннин көрбүтэ абааһы киһитэ хабан ылыаҕа арсыын эрэ хаалбыт. Эт татай оҕолоор, өксүкүлүү үөгүлээтэ, хахайдыы хаһыытаата. Харса суох барда, ханна да ыыппата, хамсык уола хаһыытыыр саҥата, хаамар тыаһа субу тиийэн кэллэ быһыылаах. Ол иһин ыксаан, хаптас гына түһэн баран хадьас гынна. Хаҥас өттүнэн хайыһан көрбүтэ, Лиэһэй уола тиийэн кэлиэҕэ чиэппэр эрэ хаалбыт. Ээ, үлүгэр оҕолоор, айыы киһитэ сордоҥнуу мөҕүстэ, солбуойдуу иһиирдэ. Сор муҥунан ойуолаата, уҥан хаалла, уһаабат быһыы буолла. Уолугун аннынан умсатан холуйан, одуулаан көрбүтэ, дьолгу уола тутан ылыаҕа тутум эрэ хаалбыт. Чугаһын оҕолоор, дьудааннаах быһыы буолла. Үрдүккэ соргулаах, үтүөҕэ дьоллоох, үөгүлүү-үөгүлүү сүүрдэ, ыһыытыы-ыһыытыы ыстанна, хаптайа-хаптайа ойдо. Кини да өлөрө, бэйэм да өлөрүм син биир дии санаата. Чэгиэн сиртэн тэбиннэ, очуо сиртэн ойдо ол гынан баран бу баҕайы аныаха диэри тоҕо тутан ылан өлөрбөккө эрэйдээтэ диэн өҥүс баһын үрдүнэн өҥөс гынан көрбүтэ, өлүү киһитэ үс-түөрт саһаан, абааһа тамаана алта-сэттэ саһаан антах хаалбыт эбит. Күн киһитэ Маны көрөн баран көхсө кэҥээтэ, күүһэ үрдээтэ, күлүгэр күлүгэ тымныйда. Ол курдук барда, Одьуос хайа тумсуттан туттан ылла, тура оҕуста, ити курдук барда, дэриэспэ таас тэллэҕиттэн тирэх ылынна, эргиллэ хайыста, элэстэнэн кэллэ, киһитигэр эриллэ түстэ. Уруккуларын курдук буор хайаны булгу охсон, таас хайаны таҥнары анньан, дэриэспэ тааһын дэлби тэпсэн, билиитэ хонуутун курдук тута оҥордулар, куонда кыннылар, туос тыы курдук ноймоҥнотон бардылар, мас тыы курдук халбаҥната сырыттылар, дүлүҥ тыы курдук төкүнүҥнэтэн бардылар, онон буоллаҕына бу дойду эмиэ уйумаары гынна. Таа сирэ хамнаабыта, билиитэ сир иэгэлдьийбитэ, ыстаал сир ырбаҥнаабыта, дэриэспэ дойду тэйгэйбитэ, Аанньа буолуо дуо, сир сибээстэрэ сисиэритэ бардылар, халлаан хараҕалара хайыта ыстаннылар, дойду тутаахтара турута бардылар. Үүт-таас олбохтоох, үрүҥ күөҕүт үктэллээх, үрүҥ илгэ тутуурдаах, үрүҥ туман тыыннаах, үчүгэй кыыл тириитэ бэргэһэлээх, үрүҥ күөн уута тымтыктаах, үгэр куйаас тыыннаах, өҥ ардах көлөһүннээх, үрүҥ аар тойон диэн үс хартыгастаах, үрүҥ маҥан халлаан үрүт өттүгэр үйэ саас тухары үс биир ууһун дэҕэ дьиэлитэн, олус улкутан, аһара ыытан, тэнийэн-тэлгэнэн, үүнэн-үктүйэн, тупсан-туолан олорор баар этэ. Кинилэр обургулар атахтарын айдаана, тилэхтэрин ньиргиэрэ, эрбэхтэрин эрчимэ, тарбахтарын талаана ол үөһээ дойдуга куһаҕан буолан баран ханна иһиллибэт буолуо этэй? Бу үс биис ууһугар тумуу бөҕө тунуйда, дьаҥ тарҕаата, ыалдьар ыһылынна, сөтөл үктүйдэ, өлөр үксээтэ. Тыый доҕоор, туохтан манныгый диэн туоһулаан буллахтарына, бохсуһа турааччылар содуомнара эбит. Ону билэн баран сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үрдүк халлаан үтүөлэрэ, хаҥ халлаан хайа кэбиһэр хатан быыратын, үрдүк халлаан дьолу кэбиһэр үрүҥ үөрбэтин өрө тутан киирбиттэрэ туран, үс күүстээх үөһээ дойду буолунай буойуттара тиийэн кэлэн бу дьону буойар туһунан тохтотор тойугу туойа турбуттара. Дьэ, буо доҕоттоор, айыылаах абааһы дьоно, уу, бэйэ тохтуу түһүҥ, тойукта истиҥ, сэллии түһүҥ, сэһэннэ истиҥ, ыйаах быһыытынан ыаһахта истиҥ. Эһиги даҕаны айыытын-абааһытын дэннигэр оттон мастан тахсыбаттаххыт биллэр, киһиттэн төрөөбүт дьон киһитийиҥ, сахаттан төрөөбүт дьон сахатыйыҥ. Киэҥ дьон кэҥээн, уһун дьон уһаан, уоскуйуҥ, үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылбытынан көрдөһөр күммүт буолла, аартаһар майгы буолла. Көрдөһүүнү күүппэт, аартаһыыны ылыммат тылгытын эмиэ биллэриҥ. Оччоҕо биһиги атын ыйааҕынан, туспа сокуонунан, биллибэт миэрэнэн туттарбыт буолуо. Дьэ, эһиги тугу былдьаһан, туох иннигэр охсуһар буолаҕыт? Кимиэхэ кимиэстээҕий, хайаҕытыттан хайаҕыт ылардааҕый? Ону биһиэхэ этэ тардыҥ. Сүдэ халлаан суутуттан, сулбуор саар тойонтон оҥоһуулаах дьон кэллибит, эһигини дьүүллүүргэ дэстилэр. Онон анарааҥҥылар тохтоотулар, маннааҕылар чугус гыннылар, тура биэрдилэр, ыытыһан кэбистилэр, ыраах соҕус тэйистилэр. Олордьу анньыһан кээстилэр, ол бу курдук олордулар. Дьэ доҕор, ыксаабыт киһи быһыытынан бургудьун мукутуура, көрдьүн күүстээҕэ, күөнчү бөҕө куотар хоруйун быыһанар эппиэтин аһарынар ыаһаҕын кэлчэччи мэлдьэһэн, малыччы балыйан үҥсэ турбута. Буйака-буйака, сүдэ халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ, үтүө тойотторум, өҥнөөх түүлүм көрөн итэҕэйиҥ. Бу орто дойду киһитэ алтан дьэргэли атыннан киирдэ, аҕыйах сылтан бэттэх үөйбэтэх сирбинэн күтүрээтэ, билбэтэх сирбинэн ирдээтэ. Ол иһин охсуһа турабын, арахсар диэн ааттаһарбын ааныттан ылыммат, тохтуох диэн муҥнанарбын отойдуу ылыммат. Балта тыаһын курдук кырбыы турар өстөөх киһи курдук өлөрө сатыыр. Билбэтин үрдүнэн биэриҥ диир, өйдөөбөтүм үрдүнэн төннөр диир. Мин киниттэн толобурдаах торбуйаҕы, тааҕылаах убаһаны солуур эти, сордоҥ быһаҕаһа собуордаах буолуом диэн отойдуу билбэт дьыалам этэ. Дьэ ону кини аҕал диэн баран арахпат, кулу диэн баран кубулуппат, чэй диэн баран тэскилээбэт. Аан дойдуга эмиэ икки атах, иэгэй күлүк, инники сырай, илээт бэрдэ, төрүүр-үөскүүр буолар дэбит оҕолоор. Өссө ааһан баран убайым кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох, ону ирдиибин. Ол үрдүгэр атым этэ, атаҕым соболоҥун аҕала тат диир буоллаҕа. Мин ити тылы биирин да билбэппин, төрүт өйдөөбөппүн, сымыйа сиргэ хайдах төлүөм эбитэй? Онон киири, киирии булан, күрүөлээх кур баайбын сүтэрдэ, ампаардаах халан аспын баратта, иэримэ дьиэбин иҥнэрдэ, аал уоппун муруорда, аймах дьоммуттан араарда, маны үтүө тойотторуом, үтүө көрдөһүүбүн үчүгэй ыаһахпын ыраас сүрэхпинэн ырыа тылбын этэбин, ылынан тураҥҥыт бу төбөтүнэн харахтаах тубай халлаан уулугар төлүбү түһэрэргитигэр көрдөһөбүн, көмүстэрим, ааттаһабын баһылыктарым диэн тоҥхолдьуйа турбута. Сүдү халлаан сууттара, киэҥ халлаан кинээстэрэ айыы киһитэ алтан дьэргэли бухатыыртан бу киһи тыла кирдик дуу, сымыйа дуу диэн тугу да ыйыппатылар, бүк баттаатылар, бүтэйдии уурдулар. Нохоо, алтан дьэргэли, эн былыргы дьылга урукку үйэҕэ сымыйа диэтэр сүдү халлаан суута солодулуор саар бухатыыр оһоҕун төрдүгэр олорор эрдэхтэрэ. Ооҕуй оһоҕостоох ото сотолоох, табаа табахтаах, ыарҕа ытыстаах, элбэх сырай мээчик хатах көҥдөй эмэһэ этиҥэ. Ол сылдьан биирдээх сааскар тиһэҕэ эһэни сиэтэн киирэн, оҕус курдук олгуобуйалаан көлүйбүтүм. Онтон туох да бары куттаммыттара, иккилээх сааскар аарыма тайаҕа ат оҥостубутум. Онтон эмиэ куттаммыттара, үстээх хаар гар айыыһыт сиэнэ айыы дьарҕал удаҕана айаҕын хайа тарпытын, түөртээх сааскар күн дьөһүөл ойуунун хойуллугун эргиччи туппутун, ол иһин түбэҕэ батыа суох диэн түөкүн үөскээбит диэн оччотооҕу сууттар түөрт буруйу түһэрэн судьуус гынан айыы сириттэн аҕыс аҥаар кыс антах, өлүү сириттэн үс аҥаар кыс бэттэх аат оҕонньор сириттэн тыыллар ат көһ антах, сатана оҕонньор дойдутуттан саарбах сатыы көс бэттэх, саарпыйаан кинигэлээх, тамалҕан харандаастаах, талах чүмэчилээх, дьабарыкхай лааданнаах Дьаабыл нэһилиэгэр Чаадай улууһугар олохтообуттара буолбаттар дуо? Аан дойдуга атаххын угуо суох буолан, баппыыскаҕын ылан, ийэ дойдуга илиигин угуо суох, иннигинэн кэлиэ суох буолаҥҥын, бирисигээҕин бирисэ биэрбиккин билбэккин дуо? Ол үрдүнэн өрсө кэлэҥҥин биир ааттаах омук кырдьаҕаһын уотун умуруоран, дьиэтин дьиэгинэтэн, хас да нэһилиэги, көһөмө улууһу тэлэ хаама сылдьаҕын. Бирисээгэҕин билиммэккин, баппыыскаҕын санаабаккын, үтүө бэйэлээх үс тыыннаах эттэххинэ бу оҕонньор алдьархайын самаа, ороскуотун толор, дьиэтигэр тиэйэн ит. Көтөҕөр сүгэнит балаҕаныгар баар гын. Үс сыл өттүгэр төһө төлүүрдээххин төлүү оҕус диэтилэр. Дьэ доҕоор, айыы киһитэ алтан дьэргэли маны истэн баран сир буору сырайданна, сири саары дьүһүннэннэ, халыҥ тириитэ хайа бара сыста. Чэгиэн этэ дэлби гына сыста, уон тарбаҕын иҥиирин тыаһа нуучча киһи оонньуурун үҥрүү хатыҥ тыаһын курдук өрө лыҥкыныы түстэ, хачыгыраччы тыылынна. Оргуйун иҥиирэ тоҥур дуоҕа курдук чохчоччу тардыталаата, ийэнин иҥиирэ киэл айа курдук кэдэччи тардыалаата, икки иэдэһин уота сиэрэ уотун курдук сирдиргэччи убайа сир кырсын сиэбитин силлиэн муруорда, икки хараҕын уота хатан-хатат уотун курдук сырдырҕаччы таммалаан, саккыраччы тохтон, хаттаһатын анныгар хатан бүүнү хаттарыта саайталаабыт курдук хатан хатааллар, хабырда үүнэн таҕыстылар. Хааннаах илгэннэн хара күдэрик тыынынан халлаан диэки уһуатаабыта, халлаан аҥаарын хара хоруоннан салаата. Ол гынан баран ыстыыр тииһин ырдьатта, ыйыстар күөмэйин көҥкөттө, ыыс булкаастааҕынан ыаһахтана ырдьаҥнаата. Охсуһуу булкаастааҕынан оспуордаһар тойугунан туойан доргутта, үгэ булкаастааҕынан үксэр, үөхсэр ыккардынан үөгүлүү турбута. Дьэ, бу көрөр оҕолоор, былыргыттан быйылга диэри, уруккуттан бүгүҥҥэ диэри хара киинин хааннааҕар уһун уҥуоҕуҥ үлдьэр хайаар, уоһуҥ уобахтааҕар халыҥ атаҕастабылынан хараҥа буруйу түһэрбиккитин билиҥҥэ диэри илдьэ сылдьаҕыт. Икки атах иэгэй күлүк ийэтин иһиттэн бэлэнньигэр бэтээллэнэн сутуругар сокуоннанан ытыһыгар ыйаахтанан сааҕытын саадаххытын сүкпүтүнэн төрөөбүт арай эһигэн игит Былчыраҕа маккыраччытыыр, үнэр оҕо үүт көрдүүр, үөгүлээн ытыыр, хаамар оҕо аас көрдүүр, аҕаа диир алтахтаан хаамар, иккилээх оҕо инчэҕэй диирин билэр иҥээ диир, эҥэлийэн ытыыр. Өс хоһооно үгэтэ төбөтө тоҕустоох орой мэник, уоннаах улар мэник диэни эһиги билбэт дьон буолуоххут дуо? Мин эрэйдээх эһиги обургула хараххыт халыыбар, кулгааххыт куоруматыгар, сөп түбэһиэм суоҕум быатыгар, кутуйаҕы күүдээҕи көлүнэ оонньообутум иһин сүтэ халлаан сууттара сууттаан судьуус гыммыппыт, аан дойдутаах дойдуттан араарбыппыт, аймах дьонуттан байыппыппыт, иһитиллибит ийэ дойдутуттан тэскилэппиппит, айыллыбыт аҕа дойдутуттан атаарбыппыт диэн кэпсии тураргытыттан сааппаккыт даҕаны. Үс күүстээх күтэр халлаан уола күөнчү бөҕө үс дойдуну өбүгэлээн үүнэр-үөскээн олордоҕуна үөһэ аллараа сылдьаргыт үрүҥ ас аһаабыт, үтүө сүөһүтүн сиэбит, Үчүгэй тылын кэпсэппит саас үйэҕит тухары кининэн сырайданан бөтөс оҥостон бүччүк бөрө туттан булларан ылбыт бултаан аһаабыт дьон буоллаххыт дии. Ол иһин миигиттэн туох сүтүктээххин, ханнык ирдэллээххин диэн биир тылы ыйыппакка эрэҥҥит күүскүтүнэн уураах уураргытыгар төлөбүр төлөтөргүтүгэр сааппаккыт даҕаны. Үөттүк өһүргэниҥ, бэртик биһирээҥ, улаханнык дуумайдааҥ. Сиһи туруохтааҕар ити түөгүн халыҥ айыытын хараҥа буруйун кэпсээн биэриэхпин истиэххит дуо? Баҕа баһылыктар, чоху тойоттор, балбы байбыттар, туору таппыттар, дьэбэр кулгаахтар. Мин киһи киниттэн иэстиирим маннык этэ. Миигин билэҕит дии, мин убайым көр буурай бухатыыры билбэккит дуо? Ол бу дойдуга бу түөкүн олоҕор сиригэр диэри кэлбит суола баар, төннүбүт суола суох. Ол иһин үс төгүл илдьиттии сатаабытым. Бу убайбын аһын аһаабыт, таҥаһын таҥныбыт, үбүн уоран туттубут, ойоҕун хоонньуттан туппут кыыһын кыыһыттан туппут да буоллаҕына, буруйун алҕаһын саатын-суутун төлөбүрдээх буоллаҕына, мин төлүөҕүм, иэстээх буоллаҕа, мин тиксэриэҕим диэммин хара хаан тойон үөр атыыр оҕуһунан сэттэ тиһэҕэһиннэн, тоҕус торҕоон бөрөннөн, тоҕус чолоҕор суорунан маннык дьоннорунан илдьиттээбитим. Олорго мэлдьи мэличчи билиммэт, малыччы ыыппат ол дьоннорум билигин да бааллар, сууттар эбит буолларбыт, олору туоһуга туруоран доппуруостуох этигит. Оччоҕо мин эппиэппин эһиэхэ ситэрэн этиэм этэ, санаабынан сэрэйдэхпинэ, көхсүбүнэн биллэхпинэ, ол мин убайым көр буурай айаҕынан аччыктаан аһыы кэлбэтэҕэ, саннынан дьүдэйэн таҥна кэлбэтэҕэ, биирдии биллэр туох иннигэр кэлбитин билээччилэр да бааллар. Мин да билиэм, ону эһиги курдук быстах уураахтар быһан дьүүллээн тойотторго төрүт эппэппин. Кэнэҕэс кэпсиэҕим, хойут хостуом. Хайдаҕын да иннигэр бачча кэлэн баран бу түөкүнү үрдүк аатын ылан, үтүө сураҕын самнаран, Атым этин, атаҕым соболоҥун, убайым уҥуохтаах тириитин бүппүт буоллаҕына, үөрүм булан төннүөҕүм. Охсуһарга оҥостон, өлөрсөргө өртөйөн, алдьархайга амарах иэдээҥҥэ иллээх киһи турабын. Дьэ эрэ түөкүн, кэл эрэ бэттэх. Сиэхситин уолугар кэлэн эргиллэ түстэ. Дьэ доҕоор, хайалара даҕаны үтүө тойоттор өйдөппүттэрэ диэбэтилэр. Бэрт дьон сэриилэрин сэрэтиилэрин истибэтилэр, кытаанах кырбаһыы, улахан охсуһуу, элбэх эриһии, алыс алдьархай, үгүс үлүгэр быстах быһылаан буолла оҕолоор. Оччотооҕу кэмҥэ ааттаах кыһалтан дьэргэл бухатыыры онно көрбүт дьон туох хотторо сыспытай, бачча тулуһуох аата диэн үөргүлээбит курдук кэпсэтэллэр этэ. Онуоха бэйэтин да билиҥҥитинэн, дьон даҕаны этиитинэн урукку хойут көрдүгэр улахан улуу бухатыыры кытта охсуһар үөрүйэҕэ суох буолан миэстэтин, миэскэтин билбэккэ, ньыматын кыаммакка албаһын кэннинэн тэйиэккэлээн, тэмтэрийэн тиийэн силиһэ сытыйбыт сиҥили чөҥөчөгү сиҥнэри түстэ. Ол курдук олоро биэрдэ. Биһиги уолбут үөһэ тыынна өрө көрдө, ыллаан ырдьаҥнаан туойан доргутан кэпсиэн кэҕийэн барда. Дьэ бу, доҕоор, чэй эрэ, эппит тылыҥ эбээһинэһин туойбут тойугун дуогабарын санаа. Бото болдьох кэм кэрдии туолла, бу дойдуга даҕаны эн биһикки кыаспаппыт хотуспаппыт билиннэ. Дьэрэ, ити дьон курдук таас хайа буолан хатан хаалыахтааҕар иккиттэн биирбит анныкы буолара наадалаах буолар. Онон буоллаҕына, мин сылдьыбатарбын даҕаны харах чугаһы көрөр, кулгааҕыраах истэр, самантан сүүрэн атахтаах кытыгыраһа сур бөрө устун тугуттаан үстэ баайтаһынай, баайтаһыйан сэттис үйэтигэр бэйэтэ тиийбэккэ үөрэн оҥкуноччулуйан тиийэр дойдута Көтөр кынаттаах кытыгыраһа сытыыта сымсата, моойугар маймордоох кутуругар хоболоох мохсоҕол кыыл кыһыл боотургу боотургу көтөн үстэ көнчөхтөөн үстэ баайтаһыйан сэттис үйэтигэр өлөн баран үөрэ чаҕархааччы ытаан ааһар дойдута. Ат кулун уол оҕо үстэ төрөөн үйэтин туолан өлөн тиллэн тиийбэккэ төрдүс үйэтигэр ат кулун үөрэн тырылаччы тыбыыран уол оҕо үөрэ лоҥкуначчы туойан ааһар дойдута буолар түҥнэри түптүрдээх таҥнары хаппахтаах чиэски билии билиитэлээх өрө сорҕолоох сэттэ дьэллик күнуота тэһэ тыган сирдиргэччи умайан сирдиргэччи тохтор сирэ синньигэс хайа диэн баар буолуохтаах аҕыс сардаҥалаах аламаҥ аймаҕан күн уота таҥнары тыган саккыраччы убайан чаллырхаччы таммахтыыр алтан дьааҥылаах тоҕус көлөннөөх күн уота супту туган куугуначчы умайан чоллурхаччы таммахтыыр тумпаах хайа диэн баар буолуохтаах. Бу тоҕо минтиллээх долгун халлаанын өттүгэр сэнтэ минтиллээх сириэһин уот сирдьиттээх, сиикэй өрүс сиксиктээх, итии муора эҥээннээх, илин халлаах эҥэлдьигэр сиксигэр диэн баар дииллэр. Онно тиийдэххинэ, сымнаҕас эттээх, сылаас хааннаах, сытыары уҥуохтаах, сылыйар өлөр дойдута, убаҕас эттээх, улдьаҕай уҥуохтаах, убайан өлөр сирэ ол буолуохтаах. Төгүрүк сылынан болдьонон, онно баран охсуһуох эрэ, бэрт түргэнник, диэбитэ. Онуоха көстүбэт күүстээҕи күөччү бөҕө күлүм аллайда. Көр эрэ, бу оҕолоох сэгэрим, саҥна дагдаҕа, далай балыга таҥ акаары көхсө күскэҕэр күллэй мэник күөл мундута буолуо дии санаабытым киһилии соҕус киһи эбит ээ. Көрбүтүн сүтэрбэт, истибитин сыыспат киһи буоллаан дии. Мин сылдьыбатах сирим эн истибит киһи ыҥырыктааҕыҥ быһыытынан бастаа эрэ, барыах даҕаны диэбитэ. Ол онуоха аньыы киһитэ алтан дьэргэли үстэ үөлэн күнү көрсө өрө таҥнар холоруктаата, төкүнүс гына түстэ, үс бастаах далатыйар далан өксөкү буолла. Абааһы киһитэ күнү батыһа аҕыста үөрэн таҥнары холоруктаата. Сэттэ сиринэн бүгүйэх систээх тимир бодуо киргил кыыл буолан көтөн турда. Иҥсэлээх идэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки элиэтээн түһэн бардылар ээ. Билэппит сирдэригэр, болдьоммут дойдуларыгар өр өтөр гымматылар доҕор. Тиийэ биэрдилэр, тиксиһии буолла, туран кэллилэр, тутуһуу буолла. Уруккуларын курдук хаалбат хатыһыы, өһүллүбэт өстөһүү буолла оҕолор. Эр татай оҕолор, ол сылдьан эр даҕаны, өтөр даҕаны буолбатылар, урукку дьылларга хайаларыттан да сүүстэриттэн аһыттан көлөһүн көстүбэт, иэннэрин этиттэн симэһин быкпат. Хайбыстахха хаан тохтубат, ойобустахха уу таммалаабат дьоннор этилэр. Онно тиийэн абааһы табаҕына аҕа көлөһүнэ арҕаһынан барда, ийэ көлөһүнэ иэнинэн сүүрдэ. Үс өргөстөөх үрүҥ маҥан күн күрүлэччи тыкпыта, күөх этин көҥкөйдүү көрдө. Аҕыс сардаҥалаах аҥаҥам аламай маҥан күн уота сандалыччы тыган, хара ньыгыл этин сааһын батан, сайа тыкпыта сандаас курдук буолла. Тоҕус төлөннөөх толуу маҥан күн уота уҥуоҕун баһын тобулу көрбүтэ, тоҕус минтиилээх добун маҥан халлаан чокуур тааһын уота тохтон түстэ. Аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан хара тааһын уота таҥнары сатыылаата. Эй, инник гынарын кытта баһаа-тамаана таас куйах таҥаһа сырдырҕаччы убайда, дэриэспэ куйах таҥаһа дэлбэритэ ыстанна. Буруут куйах таҥаһа булгурута убайда, чэгиэн этэ дьэ билиннэ, сыгынньах этэ манна көһүннэ. Айыы киһитэ алтан дьэргэли 600 бууттаах алтан куйаҕа арахсан быстыбата, 700 бууттаах тимир куйаҕа итиэн быстыбата. Кини киһи эт баҕалаах иҥиирэ дьэ ирэн кэллэ. Сыа баҕалаах сындааһына саҥа сылыйан кэллэ, хараҕа уоттанан барда, хардыыта кэҥээн истэ. Күн-түүн өҥөтүүтэ туссан барда, уҥуоҕа арҕаһа итийэн барда. Муоһа туйаҕа кылааннаан барда, эрдэһин тимир быалаах элбэх ойоҕоһун тиҥиргэччитэ биэлээтэ, халыҥ көхсүөр хаатыйан үөскээбит итии хаана ирэн кэйиэлээтэ. Судуруга уораннанан барда, тарбаҕа талааннанна, эрдэҕэ эрчимнэннэ. Үөһэ күүстэннэ, туппутун тулуппата, охсубутун ордорбото. Көлдьүн күүстээҕэ күөнчү бөҕө күн уотун тулуйбата, күөх этэ көҕүрчү сытыйда, көппөччү буста, көҥүлэ баранна, Күн-түүн ийэм аһа иҥнэһиннэ, аҕам аһа айгыраата, улуу кута куччаата, өҥө-түүтэ дьүдэйдэ, муоһа туйаҕа мултуйда. Сыл аҥаарыгар диэри сылдьыһа сатаан баран сытарыгар тиийдэ. Хонук аҥаарыгар дылы тулуһа сатаан баран охторугар тиийдэ. Оннук буолтун кэннэ алтан дьэргэли сонно тута сөрөөн туран уҥатынан олуйан, быраабайынан быраҕан, аанньатынан атахтаабыта буоллар өр гыныа суох эбит. Өлөр охсон кэбиһиэх киһи, бэйэ доҕор, кэтэр кэнэҕэс, хотор хойут, төрөтөр оҕолоох, иитэр сүһүүлээх буоллахха, өс хоһооно, үгэ төбөтө, эриэн ыт элэгэ, күөрт күлүүтэ, тэҥнээх сэттэтэ, холоонноох хоһуута оҥоро сылдьыахтара дии санаан, түөрт саһаан халыҥнаах, сэттэ саһаан кэтиттээх, тимир бурут түөһүттэн түрдэри тутан туран түҥнэри кэбэн кэбиспитэ. Абааһы уола ол курдук баран олоро түһээхтээтэ, айыы киһитэ саманнык диэн саҥалаах этэ. Дьэ бу доҕоор көстүбэт киһитэ дьүөгэм, абааһы киһитэ атаһым, дьолто киһитэ доҕорум, аны мин омурҕаным кэллэ. Чэй эрэ, охтор сиргин одуулаа, түһэр сиргин дьүүллээ, сытар сиргин сыаналаа, кэлин өттүгэр кириэскин этэрдээх, хомуруоскун хостуурдаах буолаайаҕын оҕолоор. Үтүө киһи өйдөпөккө өлөрдө, бэрт киһи сэрпэкэ сиэтэ диэҥҥин курдуйан барыаҥ. Бэрт түргэнник кэс тылгын кэпсии тарт. Алтан айаххын амалыйа оҕус, ол кэннэ күн киһитэ көр буурай бухатыыры тойон убайбын хайдах гыммыккыный этэ тарт диэбитэ. Онуоха күөнчү бөҕө кини буоллар ыалдьар эттээх, айхалыы айахтаах, абытайдыыр тыллаах, ытыыр харахтаах, ырбайыр дьабадьылаах эбит. Ытаан ырбайда, соҥоон дьоллойдо, туойан буомнаата. Буйака, буйакабын, күн киһитин күүстээҕэ, айыы киһитин ааттааҕа, алтын дьэлгэли бухатыыр, алтыс, алыс доҕоччугуам, сүүс сүһүөххэр сүгүрүйэбин, уоттаах умуҥахха бокулуоннуубун. Кирдээх улуҥахха кириэстэнэбин, бэйэҥ билэҕин, биир балыстаах этим. Абааһы кыыһа сэттэ сиринэн сигэлээх түөстээх, аҕыс сиринэн наарбалаах көҕүстээх, дьэгэ бааба кыыһа дьэс хотоолу хотун диэн. Онуйан убайыҥ аараттан булан ат гынан кэлэн, кэрии тыам кэтэҕэр тумул тыам улаҕатыгар өлөрөн-өһөрөн кээспитэ. Онтум аһыытыгар дьэ кирдьик кинини улахан бухатыыры түһэрэр үрдэ үмүрүк, ортото кудумдьулаах аан Анна аһаҕас түгэҕэ көҥдөй түүнүктээх түрмэбэр хараҥа хаайыбар уура сытыарабын. Ону субу баран ылан биэриэм. Оччообут буоллаҕына уруккутун саҕаҕына улаатыннаран биэриэм, синньээбит буоллаҕа сонотуом, ырбыт буоллаҕына уотуом, аччык буоллаҕына аһатыам. Өлөсүбүппүт диэн курутуйуом суоҕа, кыһырсыбыппыт диэн кыйаханыам суоҕа. Кырдьаҕас киһи буоллаҕым. Киэҥ киһи кэҥээн, уһун киһи уһаан, ааттаһыбын ылын, көрдөһүүбүн көһүт. Бу дойдуга көмүс уҥуохпун көйүүргэ сиэтимэ, алтан уҥуохпун ардаҕырда сытытыма. Олоҕуран олорбутум быһыытынан олохтоох дойдубар илдьэн, уһун уҥуохпун улуу тумулум тумсугар уҥкучах хаһан уган кэбис. Синньигэс уҥуохпун кэтит сыыһын баһыгар илдьэн, Иин хаһан тимирдэн кэбис, алтан уҥуохпун аан дойдубар илдьэн, кылгас кырдайым баһыгар арҕах хаһа түһэн, ампаарды түһэн кэбис. Оччоҕо кэтэр кэнэҕэс хотор хойут төрөтөр оҕоҥ төлкөлөөх буолуо, иитэр сүөһүҥ илгэлээх буолуо. Дьэ нохоо, оттон ытык тылбын ылыа, үтүө тыл, үтүө тылбын өйдүө дии-дии көбө саба олорбута. Алтан дьэргэлэ маны истэн баран, Аанай абатын көр эрэ, утуө күнү. Аны көмүс уҥуоҕун көтөхтөрүө, көйүүрдээх этин сүктэриэ, алтан уҥуоҕун арчылатыа, дьаардаах этин тастарыа хаалбыт дии, диэн баран, өрө сүүрэн батыгыраан кэлэн өлүү уолун өрө көтөҕөн ылла, Билбэтэр да дьэгининэн дьилбэктээтэ, сатаабатар да хаҥаһынан хатыйда, сэттэ кырыылаах дьиэлэй таас ньирбэгэр тиэрэ баһан ылла. Үс кырыылаах мүҥүрүөн таас өттүгэр өрө баһан ылла, сэттэ силбиэхтээх сибиэ таас сиһигэр биллэҕиннэрдэ. Аҕыс силбиэхтээх араан таас арҕаһыгар адаарытан таһаарда, алын өттүттэн өрө баһан ылла. Сонно тута сөрөөн туран дэлби бырахпыта буоллар, өр гыммакка өлөрө охсон кэбиһиэҕин, Бу дойду абыычайа буоллаҕа, аан дойдутун аймах дьон төгүрүччү көрөн бырастыылаһан өллүн, санааҕа аһаҕас бардаҕына хотор хойут, кэтэр кэнэҕэс иэхсит-ниэр, айыыһыт аартыгар хара харгыс, буор буомча буолаҕас буола сылдьыаҕа дии санаан, үс түүннээх күн түҥкэтэх холоруктаан баран үөгүлүү түстэ. Өрө иһэн кэбистэ, абааһы киһитэ баһа атах, атаҕа бас буола, өр баҕайы өрө кыырайан таҕыста. Түһэн иһэн алтан дьэргэлэ хааннаах табаҕайын илбистээх илиитин кинини тутанлаары өрө уунан турарын өйдөөн көрөн баран, «Эр, татай доҕоор, бу түөкүн ытыһыгар түһүөх ыйаахтаах эбит буоллаҕым, табаҕайыгар түбэһиэх айылгылаах эбит буоллаҕым, көтөр кынаттаах миигиттэн төһөннөн ордук күүстээх уохтаах буолан, тоҥмот муораҕа дьоппуон дойдутугар тоҕус ый туораан баран, бу дойдуга кэлэн, көнчөхтөөн көтүтэригэр лабаатынан дайбанан, дабыдалланан охсунан айаннаан ааһар буолар этэ. Ити кэнниттэн хайдах гынан халбарыйан түспүт киһи үчүгэй буолуо этэй дии санаан баран, өр баҕайы мөхсөн, өрө кэҕийэн, көтөр курдук быһыыланан, илиитин эймэҥнэтэн, харытын таймаҥнатан, харытынан далбаатаан, атаҕынан анньынан, салгыҥҥа оҕустаран, тыалга халбарыйан, ол курдук баран отучча саһаан, уу дьулайынан, уостаах тииһинэн уоттаах хайа тэллэҕэр умса баран түспүтэ. Ол түһэрин кытта айыы уола алтан дьэргили батыһан тиийэн сиһиттэн сир диэки сыһары үктээн эрдэҕинэ, анараа баҕадьы күөх өрөҕөлөөх, күрүҥ көҕүстээх, көйгөр истээх, күлгэри үөн буолан мүччү ойон биэрдэ. Быстар тыын быһылаана өлөр тыын өлүскэнэ буолбутун кэннэ сытан олорон биэриэ дуо? Туруох бокуойа суох түөрт атаҕынан солоҥдо курдук ойон, кырынаас курдук ыстанан, кутуйахтыы көҥүөлээн, куобахтыы ойуолаан куота сатыы турбута. Ону өр гыммата доҕоор, айыы киһитэ самыытыттан саба баттаата, сиһин сиргэ сыһыары үктээтэ, түргэн туттуу буолла, хапсаҕай хамсаҕыныы буолла, сүүс үрбэ бууттаах сүллүгэ ыһылла, сүүһүн оҕуста, сүнньүн аста, сүрэҕин толкуйда, сүһүөхтэрин толкуйда, сүөһүлүү дьаабылаата. Ол гынан баран, иккиһин эҥил баһыттан эргилиннэри тарта, иттэннэри уурда, Сэттэ саһаан туоралаах, уон саһаан усталаах эт нуурай тууругар олоро түстэ, таҥнары хайыста, хаҥас атаҕын таһын хаптан ылбыта, хааннаах ончохтоох, хадьырыктаах, харыс биилэ хатан дьолуо быһан хабан ылла, хаҥас харбаанын хастан көрбүтэ, алталаах ат баһын саҕа алта бууттаах алтан туонай хататы сулбу тардан сытыылаан сыыбырҕатан барда, оҥорон оболдьутта, биилээн бэкэлдьиттэ, кылааннаан кылбадьытта, омурҕан тохоро оҥоһунна, окүөн тухары түбүгүрдэ. Ол гынан баран, быһаары быһан быттыгыттан быргыннарда, хайытаары хайытан хабаҕын түгэҕинэн хайа баттаан халыс гыннарда, тэһээри тэһэн киинин аннынан тэһэ быһан килэс гыннарда, аһыы очоҕоһо атаарыс гынна, үһэннээх очоҕоһо үрэлис гынна. Ол гынан баран, көтүрүөҕүн хонноҕун анныгар киирэн көтүрүтэ бысталаан, сытыйбыт оҕус моонньун хара буурууттара хатын сарылыы тардыы тардан сирэйгэр иччи бырахта. Хаҥас диэки аҕыс кырыылаах хара буруут хаас харатын сонуок тимирин сонун сиэҕин тоҥоҕор диэри өрө ньыппырынан баран 50 баай тиири холбуу туппут курдук бадьы көмүс сарбахтарынан сиһин үөһүн сиһин тоноҕоһуттан хоҥутардан ылан сиһин уҥуоҕун сиргэ сыһыары үктээн туран киил айах ирсин курдук үөһэ диэки өрө тардыалаан күөгэлдьитэ турбута ол турдаҕына абааһы киһитэ өлөн эрэртэн туох үтүө кэлиэй ыстыыр кырыыр ыккардынан ытыыр ыллыыр булкаастаах ыаһах дуомах буола сыппыта бай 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 күн киһитин күүстээҕэ айыы киһитин атамаана алтан дьэргэли бухатыыр үчүгэй тылбын өйдүөбэтиэҥ икки тылбын истибэтиэҥ кэтэр кэнэҕэс кырдьаҕас хотору хойут улахан уолум оноҕос тутарын саҕана бастыҥ кыыһын кыптыйданарын саҕана оччугуйуҥ улаатарын ньырҕан көбүөрүгэ синньигэһин сонуурун саҕана ырыганын уойарын саҕана бииттээх битигэр түүллээх күлүгэр утаҕын уоһугар ойон көрүүтүгэр холбоһор инибин сибиэннээх дьиэлээх холуктаах хотонноох абааһылаах ампаардаах удьуоргуттан умсуоргар диэри эмиэ бэйэм кэппин кэтэн миигин быспытын курдук кырыылаахха кытарар уһуктаахха уолдьутар төбөлөөххө түбэһиннэрэ биилээххэ билиһиннэрэр инибин оҕолоор эн билигин кыайдаҕыаҥ үтүө бухатыр үстэн төрүөн төннүөхтээх диэн өс хоһооно баар этэ сырдык дууһабын сырдык аан дойдум быыһаан ылбатын үрүҥ үһүҥ дууһабын үтүө ааным дойдутун өргүйэн ылбатын Бу түөкүттэр айыы киһитэ алтан дьэргэли күн киһитэ көр буурай буоланнар аҕа мууһун алдьаппатахтара буоллар аҕа куппун айаатааҥ диэн анаан өлүөм этэ. Ийэ куппун ийэ ууһа эҥэрсииҥ диэн биэрэн өлүөм этэ. Ону ханна баарый? Суох буолан турдахтара. Ол быһыытынан хаҥас хараҕым уутун иччитэ аллараа дойдуга таҥнары чымпарыктаах, түҥнэри сорҕолоох бүтэй таас бөлүөҥкэм бүө хаан улууһугар үс салаалаах оһох мэнэгэй арбын кылаан Таас чаадай таҥнары үүммүт тиис мананныгар ыйаанан турара буолуо, ону устан түһэн оҕуруо курдук оҕолотон көрөр ээ. Хаҥас кулгаҕын кулгута үөһэ дойдуга хан дьэбэр артыктаах, хара суор оҕолордоох уһун кутурук уолаттардаах, хара суорун тойон хаҥас өттүгэр таҥнары хаампыт таас арбай Үөт алын өттүгэр таас биһиккэ күөх истээх хахсырга буолаҥҥын көтөҕөн тахсан онно уйалана оҕолотон көрөрө. Аанайа баккам, сүүнэй сүтүккэм, күүс баранна, күн тулунна, күһэҥэ быһынна, аан дойдум, бары дьонум, бары бырастыыларым, диэтэ абаа киһитэ. Айыл киһитэ анахтыы астаата эргитээри эргитэн кэлин эмэһэтин эриличчи буста. Сиһин үөһүгэр ньымыс гынна түөрэйдээри түөрэйдээн көҥүрэйин Көҥөбүстэ үтүөмэ күүстүрүмүөнэ сиһин үөһүгэр иһилдьи бүллүгүр гынан хаалла. Таарыйа таалын кытта дьүллэр бүөрдэри, тыыллар тыҥалары, хайҕахтаах рабыардары, сүллүүлээх сүрэхтэри сукулдьар куолайдары, эриэн хабарҕалары, маайдаах бастары утум-сидим утуу-субуу кэтэх сүөһүтүн курдук сүллүрдээн ылла. Ол гынан баран, кырбас этэ тырыылаах, кыа-хаан олбохтоох, кырыылаах үҥүүтүн төбөтүгэр кэтэҕин киргилиттэн, сүнньүн үүтүттэн, чохойун уодаҕаһыттан үөлэн кээһэн хоту сууруу илин арҕаа үөһэ аллара өрүтэ анньыалаан баран хаанын саккыраппытынан, өһөҕүн бөллүгүрэппитинэн, симэһинин сирдьигинэппитинэн, этин кытарпытынан үөһэ диэки өрө тутан, дьэ ырыылаан тойук туойан бүппэти үөдэн барамматыы аһахтаан ырааҕын чугаһын ыҥыртаан үтүөтүн мөкүтүн үөгүлүү турбута дьэ бука бастаан түөрт хатыҥ утоһоҕун өрө туппут курдук туруору элэмэс атахтаах туус балык өрөҕөтүн өрө туппут курдук луоҕалаах кутуруктаах хатыыс балык буурҕатын соһо тарпыт курдук орохтоох систээх анды балык атаҕын таҥнары туппут курдук ардайдаах сиэллээх Бугунай хаарты тууһун туруору туппут курдук туруору ураанньыктаах хара маҥаас сылгылаах хаҥ дьэбэр аартыктаах аргыстаах уулаах харымтыалаах саҥалаах хаҥаһынан туттар хара суорун тойон эһэм кэлэрэ бэттээх иккиһинэн буоллаҕына от-мас иччитэ орой-буурай уол кыыс сир-дойду иччитэ сиэрэй-буурай оҕонньор эмээхсин дьөлүҥтэҕэс чөҥкүйдээх хайдыбыт хамайахтаах тэстибит тэриэлкэлээх хомуллубут хобордоохтоох быспат быһахтаах хоппот хотоойолоох үөһэнэн сылдьар төрүөт уола алын өттүбүнэн сылдьар хамсык кыыһа ортобунан сылдьар оһол уола иннибэр сүүрэр илбис кыргыттара бука барыгыт эмиэ кэлин үсүһүнэн буоллаҕына кыртас хайа саһыл кыһалаах күкүр хайа саҕа үкүөртээх оҕумэр оҕус саҕа өтүйэлээх маҥаас оҕус саҕа балталаах тиҥэһэ сылгы хаа саҕа эгиилээх ытыылыыр сылгы саҕа кытаҕастаах кунан оҕус саҕа суукаайылаах Кыыдааннаах уоттаах кытай бахсылаан уус оҕонньор тойон иһэн эмиэ кэл. Ол кэннэ аллара аллараа дойдуга ала салай хайхаланнаах ат дьэллик хонуулаах күлгэр үгэн чөмчөгөтө күннээх тыймыы түөн кутуруга ыйдаах түҥнэри дьүүллээх таҥнары таҥхалаах апчаадай аба дьүөрэһин аҕыс биис ууһа эмиэ кэлиҥ Бэсиһинэн буоллаҕына уһуктаахха уолдьаабыт төбөлөөххө түбэспит, кырыылаахха кыттыспыт, биилээххэ биисиспит, төрүөккэ түбүлээбит, оһолго тоҕооспут, көндүнэн көрүллүбүт, булдьаа булларбыт, кытарарга кыттарбыт, убааска куттаммыт, уокка хоргубут, эриэн быаҕа тэҥмит, бороҥ быаҕа моҥнубут, суорума соруктаммыт, суомах саастаммыт, бычыктыыннаммыт, быстах олохтоммут, кэччигэй айылгылаах, кэччир айыһыттаах сир халлаан икки ардыгар көтөһүллэр дууһалаах Удаҕан дьахтар уоһугар киирээччи ойун киһи хоһоонугар холбооччу үөр сүүрэр сүүрүк бар этигит. Оннук дьоннор эмиэ кэлиҥ. Соххор суоруттан иҥсэлээх илиэтиттэн дьадаҥы чыччыгыныыр, торҕон тураах хоргуйбут тоноҕос быстарбыт чыычаах кэҥсэ киргил, эстибит элиэ, бука бары кэлиҥ, мэйиҥ, аһааҥ! диэбитэ. Өстөөх өлөрбүт, саастаан сарбайбыт, дьаныардааҕын дьаһайбыт киһи буоллаҕа. Дьэ төрүт дойду төргүүрэ буоллаҕа, дойду алайаатыыра буолла, ийэ сир иитиллибит сир иҥэр сиэрэ буолла. Улуу дойдум олорбут буорум ордоотуура буолла, төннөн көрүөххэ, диэн баран эргиллэн хайыһан эрдэҕинэ алларааттан дарбын дарбайда, үөһэттэн үчүгэй үөгүү буолла, хоту соҕуруу ордоотоһуу барда, илин арҕаа эҥэлииҥ сэйии элбээтэ, кэрии тыа кэтэхтэринэн бар тыа бастарынан улуу тумул тумсунан киэҥ кэпсэтии ыарас ыраас ыаһах ырыа-тойук элбээтэ доҕоор. Дьэ-бо Эчикийэ оҕолор, аны киһитин атамаана, айыы киһитин атамаана алтан дьэргилэ ытык алтылбатын ыксаратык ылынан, ытыа үтүө түрбэтин үчүгэйдик өйдүүн урут дорообо, бастаан баһыыба кэнниттэн кэпсиэ. Ортокута тугу биллиҥ, ону кытта эн кэлэн, уйгу быйаҥҥар ынаар, унаар саламаҕар, кэтит кэрбэҥҥэр, киэҥ кэһиигэр дьонуҥ бары кэллибит. Ол кэлэн аччык дьоһун аһаат, аччык дьон аһаатыбыт, тутайбыт дьон туһанныбыт, быстыбыт дьон быыһанныбыт, ырыган уойда, ньырҕа көбөөтө. Кылгас уһаата, синньигэс соноото, хараҕа суохха хараҕын уутуттан амсаттыбыт. Көрбөтүнэн барда. Тас дьөлүлгэ кулгааҕын төрдүн сиэттибит. Истибитинэн барда. Мүлдьү босхоҥҥо сүһүөҕүн уутун иһэрдибит. Сүүрбүтүнэн барда. Салбан киһиэхэ таҥалыйан киргиһии сиэттибит. Ойууһу туус бэрдэ буолла, кэдэр кэнэҕэс хотор хойут. Бу түөкүн түүрбэр түбүлүө, үөр буолуо, биппэр биллиэ, сибэм буолуо. Аһаҕас харахтаах көрүө, абааһы буолан диир булаайаҕыт. Кэтит суолун кэлин ата аат кэлин атаҕын кэмдьийэр иннибит, кэрбиир инибит, уһун суолун, улахан сонорун бапсар инибит, болчуйа инибит, үһэ саас, үйэ саас тухары үтүө харахпытын өрө көрдөрбөккө, үчүгэй киһибитин, үтүө сүөһүбүтүн, үрдүк ааппытын, үтүө сурахпытын сарбыйан олорбут сах уолун самнаран биэрбиккэр баһыыба. Кэтэр кэнэҕэс хотор хойут аччыкаттан ыамыгар диэри, оҕоттон оччуйугар диэри он эн улуускуттан, нэһилиэккиттэн эн соллообут суолгунан, ааспыт ааҥҥынан, хааннаах дьуолкаҕынан, эттээх эккэйэгинэн бу дойдуга охсуллан бүдүстүүр да баар буоллаҕына төһө кыайарбытынан күүс-көмө буолуохпут. Сарбыллан да баар буоллаҕына, ханан сатанарын харыһыйа хапкалыы туруохпут. Дойдугар сиригэр төннөн тиийэр. Омук өһүн сириттэн ойох уруулан, олох силэх тэринэн, оҕо ыччат төрөтөн, уот-күөс оттон, дьиэ бараан тэринэн, аччыгы тоторон, тутайбыты салҕаан, тоҥмуту ириэрэн, ооҕуй баайы байан, олус олоҕу олорон, араҥ аҕата, ириҥнээх ийэтэ ааттаах ойбоно саттыы тайаҕа, оҕустаах буралдьыта, уолбут ойбонноох, умуллубат уоттаах, охтубат мастаах, ойор күннээх, ханчалаабат балыктаах, хараабат кэҕэлээх, халбарыйбат быйаҥнаах, аҕыс иилээх-саҕалаах, атаннаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, алгыстаах силиктээх, айхаллаах уруйдаах. Аан ийэ дойдуга аҥаардастыы аатыран кэлтэччи кээбэрэн соҕотоҕун сураҕырын нэһилиэктэргэ кинээс улаастарыгар кулуба барыларыгар баһылык буолаҥҥын тоҕус үйэ туххары Толуннаабыт тулуурдаҥҥын, халбарыйбат халҕанныҥ, кэлтэрийбэт иэйэхситинэн, аһаҕас айыыһытынан дьоллоох олоҕу олорон, санааҕын ситэн, сааскын туолан өлөр, диэстилэр. Тыа бастара үмүрүс гынан хааллылар. Ону истэн баран алтан дьэргили үчүгэйи эттилэр диэн үөрэ барбата. Куһаҕаны эттилэр диэн курутуйа барбата. Үҥүүтүн төбөтүн чолус гынан көрбүтэ. Хайы-сахха халты салаан, дэлби эмэн, чупчу оборон барбыттар эбит. Дьэ доҕоор, күөнчү бөҕө олорбут дойдута бу туһунан буолуо диэн быһа таайан, булгуччу болҕойон куоһаран курдаларынан, иннинэн-кэннинэн уһуктаах уот сындыыс курдук өрө көтөн күпсүйэн, кэлэн истэҕинэ уһун айан суолун усталаах туоратыгар үтүө дьыл эргийэн өҥ урдах ардах ардаан үчүгэй үүнээйи үүммүтүн курдук үгүс дьон абыраммыт эбит. Ол кини буолуо диэн аатын ааттаан бастаан дорообо, ордук баһыыба, кэнники быраһаай, сидьиҥ өлүү сирин нэһии түгэҕин түгэн түгэҕин най хаан аартыгын усталаах туоратыгар үөрүү-көтүү үчүгэй кэпсэл үгэс элбэх этэ. Сорох өттө маай модуннааҕа, эрбэх эрчимнээҕэ, тарбах талааннааҕа, күөнчү бөҕөнү көмүскүү санаабыт, көрө дьулуйан хааллылар, тутуспуттарынан иһин толуһуо суохтар, уһун суол устатын тухары кыһыл уот курдук кыбыстан чукка уу курдук куттанан хааллылар, алыс да аатыран дьэгэ диэдэлээн, уһулуччу сураҕыран, өлүү киһитэ күөнчүк бөҕө өлөрбүт сиригэр, олорбут сиригэр өр оттор гымматаҕа. Алларааттан тахсан дагдас гына түстэ, ол тахсан үнүргү үйэҕэ өлөрсө сылдьан үлтү тэпсэн кээспит. Өтөҕүн үүтүн көрбүтэ абааһы уолун балаҕана аҥаар эҥэлэйэ баар эбит. Онно сүүрэн тиийбитэ саннын баайытыгар байаатыгар диэри таҥнары үүнэн түспүт. Алтан куудара арыы саһыл устаах Айтылы Куо диэн абааһы ииппит кыыһа ытыыр ыллыыр икки ардынан кыра соҕустук кыҥый-хаҥый саҥаллаах олорор эбит. Ону кэлэн көрбүтэ кыптыйдаах кылаабынайа сүтүктээх сүүмэрэ инэллээх энинтэйэ иистэҥнэҥ бэрдэ буолан олороохтуур эбит. Ыллыыр ырыата туойар тойуга маннык. Дьэ бу Бэр дьон бэлэрдэрэ, үтүө дьон төрүөхтэрэ, ытык дьон ыччаттара, орто дойду дьоно, айыы киһитэ алтан дьэргили, күн киһитэ көр буурай, икки бырааттыы төрүөт курдук түбүлээн, оһол курдук уолдьаан күрүөлээх күр баайбын олорон, амбаардаах халлаан халыҥ аспын алдьатан, аймах дьоммуттан, аал уоппутун алаһа дьиэбиттэн абааһы да буоллар аҕам этэ, сиэхсит да буоллар ийэм курдук ииппитэ, аҕабытын быраактаан, уһун илиитинэн охсоохтооботоҕо, кыһыл да байаҕынан кырбаабатаҕа, кырыы хаарынан кынчарыйбатаҕа, Уот эмигэн тылынан саҥарбатаҕа, аҕам оҕонньортон эмиэ араардылар. Ол гынан баран кэһэн кэбиспит, кэчиинчэлэригэр уктан кэбиспит, уганньаларыгар оллойдоон кэбиспит, олоччуларыгар холобурдуу көрбөккө, холуу санаабакка бараан, быраан кээһэн быртахтарына ээ иэдээн буолла оҕолоор. Иккитэн Иккиттэн биирдэрэ илдьэ баран иистэрин истэннэрэн, имиилэрин имиттэрэн, итии күөстэрин бэлэмнэттэрэн, ичигэс дьиэлэрин тэриттэрэн илдьэ олороллоро буоллар, бэр буолуо этэ, диэн тылын бүтэрэ илигинэ алтан дьэргили ыксамар муҥнаан арыы саһыл саһыаҕыттан Хара буруут харытыгар үстэ үөлэн эрийэ быттаан ылла. Били эрэйдээҕи эмэһэтин эриэннээн, сымыытын садьаайда, садьааҕайдаан, уорҕатын ойуулаан кэриэһин этитэ кэбин туоннара турбута. Ол гынан баран айыы уола алтан дьэргили тыл ыйытар этэ. Дьэ, бу Быһыҥ аҥаара маҥас, куйаҕын аҥаара кубаҕай, дьырга ньыламан күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыры ханна гыммыккытый, билэҕин дуо? Өлбүт буоллаҕына уҥуоҕун аҕал, тыыннаах буоллаҕына бэйэтин көрдөр, барбыт буоллаҕына суолун көрдөр, чэй, түргэнник, диэтэ. Онуоха кыыс киһитэ Онуоха кыыс киһи ытыы-ытыы ыыта тардыы, ыйан биэриэхпин тохтото тардыы, булан биэриэхпин диэбитигэр били киһи ыһыктарын кытта кыыс киһи сыһыахтыын сырбайан, тэллэхтиин тэлээрэн, оноолуун дүгүрүйэн ол курдук баран түөрэ халлаан күлүүһэ күлүүстээх, тоҕус халлаан боруобуйа боруобуйдаах, аҕыс халлаан харахата нарбалаах, түөрт муннуктаах түөлбэ күөл саха оҥкучах аанын баран күлүүһүн төлөрүтэн боруобуйан тоһутан арамаатын алдьатан аһаран кытта. Ээ тадай оҕолоор, Күнүнэн үлэспит, күнүнэн үлэспит. Хонугунан болдьоспут курдук көр буурай бухатыыр ууттан уһулу турбат курдук соҕотохто үлтү ыстанан таҕыста. Ол кэнниттэн өртө дойду киһитэ тахсыбытын кэннэ көр буурай бухатыыр курдук киһи халыҥ хаххалаах суон суттурдалаах буолан баран Тоҕо сытыахтара баарай, били былыр кэлбит орто дойду дьоно 30 бухатыыр олодьу таҕыста. Үөһээ дойдуттан түспүт 40 бухатыыр бүтүннүү таҕыста. Алларааттан тахсыбыт арҕааттан кэлбит 60 бухатыыр бары таҕыстылар. Алтын дьэргэли ааҕан көрбүтэ бэйэтин убайынаан 131 бухатыыр субурус гына түстүлэр. Ээ, ол гынан баран орто дойду уһун сирин улаханын одуулаан көрдүлэр. Харахтара сырдаата, көхсүлэрэ кэҥээтэ. Үгүс элбэх буолан үөрүү-көтүү буолла. Үрүө-түрүө бараары гыннылар дойдуларын сирдэрин буолаары. Булаары. Ол гынан баран үөһэттэн түспүт мин алларааттан тахсыбытым диэн балыһан киирэ сатаата, батан киирбэтэ. Суолун атыҥыраата аллараттан тахсыбыт мин үөһэттэн түспүтүм диэн. Үөһэ көтө сатаата, кыайан көппөтө. Күнүн, күнүн атаҥараата төннөн түстэ. Холуттан кэлбит соҕуруу бара сатаата, илинтэн кэлбит арҕаа бара сатаата. Ол аата бу дойдуга кэлбиттэрэ бэрт өр буолбут. Ол туххары былыттаах халлааҥҥа быкпатахтар, күнү көрбөтөхтөр, сырдыкка сылдьыбатахтар кэлиэхтэриттэн хараҥа хаайыыга, хаайыыга түүнүктээх түрмэҕэ баһа-атаҕа биллибэт бааһын киэҥэ баахтаҕа устата туруота биллибэт уһун улахан уҥууччаҕа сыппыт дьон эбит. Ол иһин хотуларынан соҕурууларынан, илиннэринэн, арҕааларынан үөһэни-аллараны, үрүҥү-хараҥы, үчүгэйи-куһаҕаны, үлэни-хамнаһы, үрдүкүнү-анныкыны билбэт буолбут дьон тахсан кэлээхтээтилэр. Үүрүү сылгытын курдук үмүөрүһэн турдулар, баартыйа оҕуһун курдук батыгыраһан турдулар. Ол турдахтарына күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыр өр-өтөр буолтун иһин өйүн сүтэриэх киһи буолуо дуо? Аартыктарын арыйан суолларын тобулан ыйан-кэрдэн биэртэлээтэ, онуоха бука бастаан үлүгэрдээх үс бииһин ууһуттан үөһэттэн түспүт 40 бухатыыр саамай бастыҥнара бараары туран саманнык диэн саҥалаах этэ. Дьэ, буо, доҕор, агдатыттан быалаах аһыныылаах айыы киһитэ, көхсүтүттэн тэһииннээх көмүскэстээх күс дьон, күн дьоно, көр буурай бухатыыр хараҥаттан таһааран, сырдыгы көрдөҕүн үөһэттэн түмэр күммэр ойоҕоһум оһоҕостоох хаалбыта, түспүтүм 40 сыл буолла, 39 саастаах оҕо баар буолуохтаах, уолун кыыһын отойдуу билбэппин, ол оҕобун даҕаны үөрэтиэҕим, бэйэм да билиэҕим, орто дойду омунукуун аймаҕын 35 ууһун дьонуттан норуотуттан сиксисигэр, халлаан кыраайыгар, дойду улаҕатыгар, муора муннугар, байҕал бааһыгар тиксэн хаалан, былаҕайга былдьатан, оһолго уолдьаан, төрүөккэ түбэһэн, өлөөрү, өлөөрү сытар баар буоллаҕына, өрүһүйэр буолаарыҥ диэн, үтүө дьоммун үөрэтиэм, бар дьоммун саҥарыам, баскытыттан атаххатыгар диэри баһаан баһыыбаларыҥ, кэнникини быраһаайдарыҥ диэн баран үөһэ көтөн күүгүнэстилэр. Онтон кэлин онуоха көҕүйэн орто дойду дьоно төрөөбүт сирдэригэр төннөөрү туран, бастыҥ бухатыыр маннык диэн саҥалаах этэ. Дьэ, буо, доҕор, Көмүскэстээх күн улууһун күүстээҕэ, аһыныылаах айыы улууһун атамаана көр буурай, өлөр тыыммытын өрүһүйбүккэр, быстар тыыммытын быыһаабыккар, суон тулуур халыҥ хахха буолбутун иһин, кэтэр кэнэҕэс, хотор хойут, бар дьоҥҥо махтаныахпыт, үтүө дьоҥҥо өҥнүөхпүт. Мин бу дойдуга бастаан кэлэрбэр ойоҕум оһоҕостоох хаалбыта, уолун кыыһын олох билбэппин. 29-таах оҕо баара буолуо, ол оҕобор да этиэҕим. Онтон кэнники бэдэрбин да үөрэтиэм, ыччаттарбар да ыыһахтыам. Көр буурай бухатыыр сылдьар сырыытыгар, айанныыр айаныгар усталаах туоратын туххары хайдах сылдьарыгар, хараххатын кулгааххатын кини туһугар кэбиһэр буолуҥ диэн этиэҕим. Барыбыт бар дьоҥҥо махтаныахпыт, дурукпут үтүө дьоҥҥо өҥнүөхпүт. Бастаан баһыыба, кэнники быраһаай. диэн баран баран хааллылар. Аллараттан тахсыбыт 60 бухатыыртан бастыҥ атамааннара түһээри туран, эргиллэ хайыһан эмтээх тылы этэ турбута. Айыы киһитин ааттааҕа, күн киһитин күүстээҕэ көр буурай бухатыыр, дьэ нокоо. Бу дойдуга кэлэрбэр эмээхсиним хат хаалбыта. Тахсыбытым 60 сыл буолла, 59-таах уол дуу кыыс дуу баара буолуо. Мин эмиэ этиэҕим, бар дьоммор, барытыгар бахтаныаҕым, үтүө дьоммор, бүтүннүүтүгэр үөтүөм, кэтэр кэнэҕэс хотор хойут абааһы аймаҕыттан айыы сиригэр ааҥнаан тахсар баар буоллаҕына, сабарай уллуҥ, уллуҥахпынан саба күктүөҕүм, өлүү сириттэн күн сиригэр күөмчүлүү тахсаары күрээн кэлэр буоллаҕына түүлээн тайбаҕайбынан төптөрү охсуоҕум, хойут да буолтун иһин биир үтүөҥ оннугар биэс үтүөннэн төлүөхпүт. Бастаан баһыыба, кэнники бырастыы, диэн баран бара турбуттар. Бу дьоннор бу курдук этэн үс аҥы үүрүө-түрүө барбыттарын үһүөн өйдүөн көрөн хааллылар. Урукку хойукку өттүгэр убайдыы-бырааттыы олус улаханнык билсибэтэх дьон этилэр. Алтан Дьэргэли убайын утары көрбүтэ. Кидик даҕаны. Сиилинэй киэптээх, бухатыыр мосуоннаах, күүстээххэ көрүллүөр, атамааҥҥа ааҕыллыар сөптөөх киһи эбит, көстөр дьүһүнэ. Көр буурай быраатын диэки аллараттан ааҕа көрдөҕүнэ, бу киһи алын өттүнэн мадьаҕар, ортотунан модьу, үрдүнэн нүксүгүр, кидик даҕаны. Үчүгэй дьүһүннээх киһи эбит. Абааһы сиригэр аатырыан аатырбыт дьолту дойдутугар сураҕырыахха сураҕырбыт көр буурай быраатын диэки булчаччы көрдө, ыллаан ырдьайда, туойан доргутта. Дьэ, буо, доҕор, Дьэ, нокоо, бачча былааннаах дойдуга атым эрэйдэнэн, бэйэм эрэйдэнэн кэлбитим. Ол гынан баран илии тутуура, өттүк харата суох, төннөрүм түктэри диэн санааҕар тутуоҕум. Манна эйиигин өлөөрү гынным өрүһүйэ тарт диэн, үөгүлээбэтэҕим, быстаары гынным быыһыы тарт диэн ыҥырбатаҕым. Мин обургу бачча былааннаах дойдуга айан суолун батыһан, атахпын эрэйдээн аһаан-таҥнан төннөөрү кэлбэтэҕим. Баран ырааҕы булаары, охсуһан күүстээҕи көрдөөрү, өлөрсөн үчүгэйи булаары, күүс былдьаһан, күөн көрсөн, төннүөм диэн кэлбитим. Ол кэлэн баран санаабыт санаабын толорбокко турабын. Эн айыы киһитин атамаана эбиккин, күн киһитин күүстээҕэ эбиккин. Санааҥ туолбут, соноруҥ тупсубут, соргуҥ үрдээбит, солоҕойуҥ улааппыт, Ол быһыытынан өстөөххүн өлөрөн, дьаныардааххын дьаккыйан, санаан кэлбиккин сырбайан, истэн кэлбиккин иччитэхтээн, сураан кэлбиккин суох гынан турдаҕыҥ дии. Чэй эрэ, бу аан дойдуга иччитэ алайдаан куо иэйлээх, улуу дойду иччитэ туспа баай тойон аҕалаах, аҕыс былас алтан куудара суһуохтаах Айталы Куо диэни абааһы уолу Күнчү Бөҕө ииппит кыыһын илдьэ бар. Ол бардаххына миигин убайым диир буоллаххына, бииргэ төрөөбүппүн билинэр буоллаххына, абааһы аймаҕа Арсаан Дуолай аҕа ууһуттан араҕаҥҥын аан дойдутун бул. Мин тиийиэхпэр диэри мин күрүөлээх күн баайбын көрөн ампаардаах халыҥ аспын харабыллаан, иэримэ дьиэбин иччилээн, аал уоппун оттон аймах дьоммун аһатан олор эрэ. Мин киһи, кэлбит суолбунан төннөрбүн кэрэйэн турабын, иирээннээх илбэстээх илин халлаан эҥээринэн сиксигэннээх эргийиэм, Хоптоох хоһуулаах куордаах дьайдаах хоту халлаан хоҥкуйуругар кулгутунан кубулуйан улаҕатынан куойдаан айанныам. Алдьархайдаах араскааттаах аргыардаах сугуланнаах аптаах кубулҕаттаах арҕаа халлаан анараа эҥиэтинэн атах дойдуларынан аһара түһэн айаннаан кэлиэҕим. Дьоҕолоох сэгэрим, бырҕалҕыннаах муора быдан ыраах бырастыы, бырастыы диэтэ. Ону истэн баран айыы киһитэ алтан дьиэргэли ырыа-тойук ыллаан-туойан тыл этэ, өс кэпсии турбута. Дьэ, буо, тойон убайым көр буурай төрөөбүт дойдугуттан иитиллибит ийэ сиргиттэн эрдэттэн тэриллэн уруккуттан оҥостон кэлэн бараҥҥын, бэлэми аһаан биэдэрэннэн саахтаан мэндэй сэбэ сыпсыккын, көхсүҥ эрэ көксүгэр эбит, күүлэй мэник эбиккин, күөл мундута күскэмдэ табата күөл акаары саҥнан дардайбыккынан аанньа алай балыга тайҕа табата таҥара кыыла даан акаары эбиккин, ол иһин да күөнчү бухатыыр, буруйа суоҕу буруйдаан айыыта суоҕу айыылаан хараҥата хаайыыга түүнүктээх түрмэҕэ тоҕо түһэриэй, кыыһын тыыппыккын, оҕотун кытта оонньообуккун, балтын марайдаабыккын, Ол иһин түрмэҕэ түһэрбит. Аһын үчүгэйин эн аһаабыккын, таҥаһын үчүгэйин таҥныбыккын, охсуһа сорумматаххын, утуйа сыппыккын. Ол гынан баран сааппаккын даҕаны Айталы Куо саҥаһым буолуохтаах. Ону миэхэ ойох биэрэҕин дуо? Ити тылгын иэстээри гынабын. Урут төрүөм уллуҥ алдьаппытым, эрдэ төрөөн этэрбэс алдьаппытым диэн олус улаатыма. Былыргы дьылга урукку үйэҕэ биһиги ийэбит-аҕабыт тыыннаахтарын баттаһан, астарын баһын аһаан, таҥастарын бастыҥын таҥнан, үптэрин үтүөтүн ылан, үтүөмсүк буола таарыйа, судуҥ халлаан сууттара олус өйдөөх киһи диэн орто дойдуга олохтообуттарын олус улаатыма нохоо диэтэ. Ол гынан баран убайыгар утары сүүрэн тиийдэ, уолугуттан тутан ылаары турдаҕына көр буурай бухатыыр күлүм аллайан баран киэр хайыста. Ол гынан баран бэттэх көрдө, мичик гынна. Дьэ нохоо, дьон этэрэ кырдьаҕас холобура син сөп түбэһэр эбит. Ыгым уордаах, ыксамар хааннаах ыйыллаҕас өйдөөх киһи диэбиттэрэ. Киэҥ киһи эбиккин. Ээ, кэҥээрии, уһун киһи эбиккин дии, уһаарыый, хайа нохоо, ааппын алдьаныа, сурахпын барыа. Айыы дьоно икки бырааттыы омук сиригэр кэлэн охсуһа тураллар үһү диэн, холук этин холобурдаан, буутун эмин муунталаан күүс былдьаһыах, күөн көрсүөх буоллахтарына, тоҕус халлаан туорайа луом тимир баар, ону ылан маста тардыһыах. Миирдээх миирэ суох онно биллиэ, аҕыс халлааным сыытыгар аан дойду аксалаатын оҥорооччу аҕыс баабый бухатыыр саха халлаан туруоҕуттан уһаммыт 777 бууттаах мэрилиир таас кыстыга баар. Ону баран көтөҕөн көрүөх, итиир, иҥиир үчүгэйэ тардыһыах, биллиэхтээх сис күүһэ көтөҕүүтэ көстүөхтээх диэбитэ. Онуоха Алтан Дьэргэли бэрт судургу киһи буоллаҕа киһи эттэҕин өйдүү биэрдэ, кырдьык сааттаах быһыы буолсу диэн баран тоҕус халлаан тулуур тимирин туура тардан кэллэ. Дьэ эрэ, тардыһыах даҕаны диэбитэ. Көр буурай көрөн баран күлүм аллайда, олоро түстэ, ол тимири ылгын тарбаҕар кыбытта. Кэл маны тардан ыл диэбитэ. Быраата баран. Сэттэ халлаан бүттэҕин ылла, икки атаҕын тэбилик уурда, ити курдук олоро түстэ, тэбинэ-тэбинэ тарда сатаата. Убайын ылыгын тарбаҕын ууннара тардан, тимирин ылан сатаан кэбистэ. Дьэ доҕоор, бэри бэркиһээтэ, бары махтайда. Сүөм төнүннэ, тааҕынан да сылдьан дьаабыланар эбиппин, көтүүн да сылдьан дьүһүлэнэр эбиппин диэн алтан дьэргили түс маһа түҥнэһиинэн ийэ маһа иҥиһиннэ убайын диэки түһэ көрдө. Эн манна бачча күүстээх аата түүн нүктээх түрмэни хараҥа хаайыыны тугун таптаан сыппыккыный, күп-күөччү бөҕөнү сүүһүн охсон сүнньүн анньан өр гыммакка өлөрө охсон кээспитиҥ буоллар мин кэлэн бачча дойдуга эрэйдэниэм суох этэ. Үйэбиттэн үйэ көҕүрээтэ, сааспыттан саас саргыланна, үлэтэлии да сыстым дии олорбута. Олуоху убайа Күөр Буурай элбэх киэҥник эппиэттээн уһун синньигэстик хоруйдаата. Дьэ нохоо, былыргы дьылга урукку үйэҕэ мин дойдубуттан тураары бар дьоммун ыҥыртаан кэриэспин этэ олордохпуна кэлэн барбыккын билэҕин дуо? Ол кэлэн туох диэбиккиний? Өйдүүгүн дуо? Баай ыал оҕотун курдук бардам ыһыахтаах, тот ыал оҕотун курдук тоттук тойуктаах этиҥ ээ. Онтугун билинээҕин дуо? Ити этэр сиргэ 130 бухатыыр баҕар өллүн, ону ирдэһимэ, ол кэриэтин ойохто ыл. Олоххун оҥоһун диэбитиҥ дии. Хоту халлаан хоҥкуйар кулуутугар кырыылаах сутуруктаах, кылааннаах үҥкүүлээх, кырыыстаах тыллаах кыыс кыыдаан бухатыыр кыыһын кырдьары гынна уону кыайан аҕалан кыбынан утуйан кытта кырый диэбитим. Соҕуруу бараҥҥын өлөөрү сытаҥҥын өрүһүйү диэн үөгүлээтэххинэ өлө иликкинэ тиийиэм, өрүһүйүөм кэриэтин өлөрө охсон кэлиэм диэбитим. Быстаары гынным быраатыҥ кэлэн быыһа диэтэххинэ быста иликкинэ тиийэн быыһыам кэриэтин быһа тардан төннүөм диэбитим. Ол тылларгын билэҕин дуо? Ону улаханнык саныыбын, оччото Оччоттон баччааҥҥа диэри айыыгын-абааһыгын да билбэккэ хаалтым. Итинник үлүгэр иҥиэстээх тылы ирдэһиэхпин баҕар этим. Көлөбүн эрэйдээн, күммүн бүтэрэн, көрдүү сыл курдуктааҕар көһүппүт курдук эдиэн санаан сыппыттым. Ол санаам хоту кэлэн биэрдэҕиҥ ити. Билигин дьэ биллим иккиһинэн буоллаҕына күөнчү бөҕө 130 бухатыыры ханна гыммытын миэхэ тоҕо этэ этиэҕэй. Ыйыппытым иһин, ол иһин бастаан атамааны арсыынныыр буруйдааҕы муунталыырыҥнаах мусхаллаах уонна дьаамата 70 дьиэтэ 86 90 окуулунна ханна баар ону биллэрим билээрибин абан хаайан кубулҕатын уга олорор сиригэр эйигин да кэлиэ диэбэтэҕэ буолуо миигин да күөрэйин тахсыа диэбэтэҕэ биллэр Абын ампаарыгар кубулҕантан хонтуоратыгар киирэн таҕыстаҕым дии Хара быстааҥыттан хайа охсон хампы тутан өлөрөн кэбиспитим буоллар, 130 бухатыыры булан ылым ылбат этим. Эрээ суох ирдэҕэстим ити, буруйа суох буоллаҕым ити. Сиикэйэ сэһэргээмэ, сымыйаны ыһыахтаама, хааллара саҥарыма, айыыһыты сиэнин, айыы кыыһын айтал куона хаалларыма. Илдьэ бар, эйиэхэ сөп буолуо, нохоо, диэбитэ. Ойох ылар буолуох олорорго, оҕо төрөтөргө олус байарга отуй да наадыйбаппын. Былыргыттан быйылгы диэри биһиги дойдуга соҕурууттан соппон салгын хоноон ааһар этэ. Ону кураанахтаатын илии илин диэкиттэн илдимэрдик салгын иҥинэн ааһар этэ. Ону иччитэр дии барыах хоту диэкиттэн холуон салгыы хонтукатын ааһар этэ. Ону эмиэ тохтоотум. Арҕаа диэкиттэн аас салгын аба түөрүн ааҥнаан ааһар этэ. Ону эмиэ ааҕыйаатым. Үөһэттэн түһээччини өҥүрүнүү дьон түһэриэм суох буолан бартара. Алараттан тахсааччыны таһаарыа суох буолан бартара. Онон үйэм сааһым тухары кэнники төрүүр кэлин ыччаттарбыттан кэбиргэл кэлбэтин курдук хойутаан төрүүр өтөх ыччаттарбар оһол уолдьаабат курдук олохпут оҥорон барда. Сааһым хаптаҕына, үйэм өрүһүйдэҕинэ ойох ылабын дуу, суох дуу? Дьэ быраһаай нохоо. Бырастыы быраатым диэн баран көр буурай кэксэримэ сүүрүк атын көҥүл үөгэлээн ылбыта, кини обургу көлөттө туохха тосхолоон ханна баалын турбутун ылар курдук кэлэн биэрбитим. Ирим-дьирим дьиримнээтэ, курбуу дьирбии холуҥнаата, сэттэ халлаан итир былытынан дэкэбипсэлээтэ, улуу халлаан уулаах былытынан буутайдаата, күтүр халлаан күөх былытынан сөрүөлээтэ, ырай халлаан кыыһыран былытыныы кычымнаата. Хаҥ халлаан хаҥна кытан ыҥырдаата, дьэллик халлаан дьэргэлгэнэн тэһиннээтэ, иҥсэлээх идэмэрдээх илин халлаан иэдэһин диэки эргиччи тутта. Тиҥилэхтээн эргиттэ, тоҥон турбутта, кымньыылаан кыһын хатан кытаанахтык кыпчыйан бараары олордоҕуна, Айталы Куо обургу төһө көрөн дьэбидийэн, супту көрөн сойуолуйан ыстыыр тииһин ырдьатан, ыйыстар күөмэйин көҥөтөн, ынырыктаах хаанын ылынан ыраах ырыаны ыллаата, киэҥ кэпсэлгэ кэпсэтэ. Дьэ бу доҕор арҕа диэн аһыыннык айыы иһийэтэ көхсүттэн быһыылаах көмүскэстээх күн киһитэ көр буойа бухатыырдыы көрдөһөр күнүм буолла икки тылбын иһит үс тылбыттан өйдүө эн быраатыҥ ыгым уордаах ыксаамнаах хааннаах кыраҕас көмүстээх кыра өйдөөх киһи эбит былыргы дьылга урукку үйэҕэ айылҕа хаантан анаммыт оҥул отун хаантан оҥоһуллубут аан дойдуга атаҕын утуо угуо суох буолан айыы таҥараҕа андаҕайан быһылык сууттаан быһан туган баппыыскын биэрбит ийэ дойдуга илиитин уган суох буолан кэтит дьоҥҥо кэрэ сууттарга кэриэһин этэн бирисээгин биэрбит. Ону киһи орто дойдуга ойох илдьэн тоҕо оҕо төрөөтүн олох толоруохпут, оҕой баайы байыахпыт, аар аал уоту тоттуохпут, алаһа дьиэни тиириэхпит, аймах дьону үтүктүөхпүт, ааннаах тылы кэпсэтиэхпит, дьоллоох олоҕу олоруохпут диэн барсымаары гынабын. Барсымаары гынабын. Атаххын булан алдьархайы оҥорбут, аһыырбын абыспыт, аҕабын өлөрбүт, анах сүөһүбүн барап, ынах анах сүөһүбүн бараппыт, ампаардаах аспын бүтэрбит, аал уоппун уҥуруорбут, алаһа дьиэбин самнарбыт, аҕам уугун апчаппыт эн бааргын. Ол гынан баран кэһин кэһэн кэпсибит кэчинчэҕэр олойдоон кээспит олооччуга үктээн кээспит уҥуо уҕанньар холуу көрбөтөҕүм мас сыыһын курдук баһам батыйаҕынан батара сатыыргар балаччы киириэммэппин бассыам да суоҕа төлөөннөөх ньуурун тордоҕуран килбиэннээх сырайын кииртийэрин кэрэйбэт буоллаҕына кэбиһэ бар баҕар аан дойдуттан айылҕаттан хааннаах хаантан айдарыылаах буоллахпына улуу дойдуттан дьылҕа тойонтон ыйаахтаах буоллахпына сиргэ төрөөбүт сэрбэр ытыска төрөөбүт ыйаҕым окко түспүт оҥоһуум хайаан даҕаны орто дойдуга оппуорунай буорга оройбунан түһэрбэр аан дойдуга арҕас буоругар аҕаспынан кэлэрбэр күннээх дойду күөх буоругар төбөнөн түһэрбэр иилээн-саҕалаан илиннээн кэлин кэлиннээн иэйэхсит хотуттар этэр эбис кэбиспиттэр айыһыт хотуттар аҕалар күннэригэр анаабыт ана буллара баара буолуоҕа Ону булаттарым нохо эрэй элбии илигинэ буруй букатын суоҕуна алҕас аҕыйах эрдэҕинэ аан дойдугар аймах дьоҥҥо хата барыах ааҥыттан араҕыам суоҕа диэтэ. Көр Буурай бухатыр ону истэн баран тохтуу түстэ, чугарыс гынна, тура биэрдэ, дуумай ылынна, киэҥ киһи кэҥээтэ, уһун киһи уһаата. Кырдьык даҕаны, үйэ саас тухары алдьархайга амарах иэдээҥҥэ иллээх өлөрсүүгэ, үчүгэй охсууга боруобунай кырбыһыыга кылаабынай буолла сылдьыбыппын туох тахсыай? Мин быраатым аан дойдуга Мин быраатым аан дойдуга сылдьыа суох буолан андаҕардаах киһи аҕа баһын салайан, аал уоту оттон алаһа дьиэни тэрийэн олороро баһа биллибэт. Күн оҕотун көрөн баран күөмэйин быһан үүрэн кээспит күн киһитэ көр буурай диэхтэрэ. Айыы оҕотун булан баран аһыырын быспыт, аймаҕын бараппыт, атаҕынан хаамтарбыт диэннэр кэнэҕэскэ диэри кэпсэл буолууһу, хойукка диэри хоһоон буолсу, үйэ-саас туххары үҥсэ-харса сылдьар, үтүө дьон сырайын көрөр, үчүгэй суут иннигэр турар сүрдээх буолууһу, дии санаата кини киһи атыттан түһэккирээт. Хойукка диэри хоонньоһон утуйан хоҥкуччу кырдьан, холбоон хоруоптаныах хотун ойоҕун кууһан ылла. Кэнэҕэскэ диэри биир тылы кэпсэтэн, биир аһы аһаан, биир ороҥҥо утуйан, тэҥнии тэбиэх тэҥнээх доҕорун, эргэри кылдьан, бииргэ иҥнэниэх эмээхсиним эбит диэн элэстэнэн кэлэн этиэххин эттиҥ диэн эриллэ түспүтэ. Урукку өттүгэр олохтооҕун олохтоох, оҕуруоттаах толкуйдаах, ойуу санаалаах, онон көрө-көрө оҥостубут, кыҥаан көрө-көрө кырыйбыт, Омук уһук сиригэр ойуулуур-чинчилиир күннэригэр уларытан-тэлэритэн таҥныам диэн тус-туһунан уурталаабыт суортаах таҥастарын сулбурда тыытан ылла. Оччотооҕу бириэмэҕэ киэргэнэр таҥаһа ким эбитэй диэтэххэ, уларыйар таҥаһа тугуй диэн, сүктэр таҥаһа төһөнүй диэн, айанныыр таҥаһа хайдаҕый диэн сытыары сыаналаан туруору дуумайдаан көрөн кэбистэххэ. Кытайка таҥас кылбаччы суоҕуна, торокуо таҥас долуой суоҕуна, Тэрэпиискэ таҥас тэнийэ илигинэ, өрбөх таҥас үөскүү илигинэ, саарыттан чэгиэнэ, сарыыттан тыйыһа, түҥэттэн түүнүктээҕин, киистэн киргиллээҕин, үүстэн үчүгэйин, саһылтан саҥатын, бэдэртэн бэрдинэн оҥостуммут киһи оҕолоор. Кыыс киһи сир кыылын курдук симэнэн барда, таҥара кыылын курдук таҥнан лаглайан барда, обуй курдук оҥоһунна, кустук курдук таҥынна, бүтүннүүтэ бүттэ. бардын ылла, барар суолун төрдүгэр киирдэ. Ол гынан баран, субу уол оҕом төлкөтө буоллун диэн биир кураахтаах оноҕоһу ылла, кыыс оҕом төлкөтө буолуо диэн алтан кииннээх кыптыыйы ылла, ынах сүөһүм төлкөтө буолуо диэн биир эриэн сэбэһэни ылла, сылгы сүөһүм төлкөтө буолуо диэн биир кулун көҕөнүн ылла, аал уоппун аһатыам диэн атыйахха арыы оҕото ылла, аан дойдум иччитигэр бэлэхтиэм диэн аар саламаны ылынна. Дьэ доҕоор, Бүтүннүү бүттүлэр, күөкэримэ сүүрүк аттарын араан арҕаһыгар аргыланнылар, сибиэс иһигэр сирдэннилэр, уһун уорҕатыгар олохсуйдулар, дойдуларыгар сирдэригэр бараары хоптоох хоһуулаах хоту дойду хоҥкуйар кулукутун диэки хоҥкуччу салайдылар. Алтан дьэргэл бухатыыр үс бастаах уот куурай кыыл атын үрдүк мындаатыгар харалдьыктан көппүт хара улар курдук хаптас гынан баран хап гына түстэ. Аргыардаах сугулааннаах арҕаа дойду диэки салайа тардан кэбистэ. Кэннин хайыһан көрдө, кэлбэйдьийэн кэтит дьонун диэки кэриччи көрөн баран кэриэһин кэпсии турда. Дьэ, буо, доҕор! Тойон убайым, хотун саҥаһым, иитиллибит ийэ дириҥ далай сиргитигэр айыллыбыт аҕаа далай дойдугутугар ахсаабакка айаннаан, сэллээбэккэ сиэллэрэн, тохтоппокко дьорултанан, бөлтөппөккө бөтөрөҥнөтөн, үчүгэйдик тиийэн күрүөлээх күр баайы иитиҥ, ампаардаах халыҥ аһы хааччыныҥ, Уйалаах оҕону төрөтүҥ, күрүөлээх сүөһүнү иитиҥ, алтан сэргэни туругурдуҥ, ат баһын тиксэриҥ, алаһа дьиэни тиириҥ, аал уоту оттуҥ, аймах дьонуҥ аһатыҥ. Иринньэх ийэтэ, араҥ аҕата, аттаах ойбоно, сатыы тайаҕа, оҕустаах бурҕалдьыта буолаҥҥыт, тоҕус үйэ тухары дьоллоох олох олоруҥ, аҕыс үйэ тухары алгыстаах олох олоруҥ, ас үрдүн аһааҥ, айах баһын быһыҥ, ааннаах тылы кэпсэтиҥ, иһит үрдүн иһиҥ, иллээх тылы кэпсэтиҥ, ичигэс олох олоруҥ. Дьэ саҥаас, дьэ убаай, аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах, быралҕаннаах бырах муора быдан ыраах бырастыыларыҥ, диэн баран хамсалаах табах буруотун курдук унаарыс гынан хаалла. Дьэ бу киһи буоллаҕына көр буурай, ийэ дойдум ийэ куппут иҥэрсийдэ, аҕа дойдум аҕа куппут айаатаата, улуу дойдум уол куппут улуйда, дии санаан туран Хонуктааҕы куоһардылар, күннүктээх сири көтүттүлэр, нэдиэлэ устата тэптэрдилэр, ый устата бырдаҥалаттылар, сыл устатыгар айаннаатылар, абааһы сириттэн араҕан барда, айыытын сирин аҥаар уһугар киирдэ, көстүбэт сирэттэн күрэнэн барда, күнүн сиригэр көтөн түстэ. Урут сылдьыбатах Айталы Куо кыыс оҕо көрө түстэҕинэ, «Эр татай оҕолоор, кини барахсан сырдык сиртэн араҕан, хараҥа сиргэ хааллан, үтүө сиртэн уларыйан, үөдэн түгэҕэр үөскээн олорбут да эбит оҕолоор. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах симэхтээх, айхаллаах уруйдаах, алгыстаах силэхтээх, аппайан сырдыыр халлааннаах, арылыйан тыгар күннээх, хараабат кэҕэлээх, ханчылаабат балыктаах, хагдарыйбат оттоох, ханньаарбат айыыһыттаах аан ийэ дойду диэн бу баар эбит буоллаҕа дии санаан харахтыын сырдаата. Хаанныын кэйдэ, өҥнүүн кубулуйда, үчүгэйдик үөрдэ. Дьэ доҕоор, Көр буурай бухатыыр төрөөбүт-үөскээбит төрүт үтүө сиригэр тиийэн кэлбитэ. Улуу сыһыытын ортотугар унаар саламаны тарпыттар, уоттаах эһэ тириитинэн олбох бырахпыттар, удаҕан дьахтар олорпуттар, кэтит хонуутун иэнигэр кэрбэн бөҕөнү аспыттар. Кэрэ сылгы тириитинэн тэллэх бырахпыттар, ойуун киһини олорпуттар, ураҕас тиийбэт, уон күҥҥэ бүппэт уһун сыбаайбаны олохтообуттар. Түөрт күҥҥэ бүппэт, түгэҕэ биллибэт түүлээх түһүлгэни түһэрбиттэр. Көҕүөр иһит көрсүспүт, кыллаах ыаҕас кыыгынаабыт, саар ыаҕас сатыылаабыт, сири иһит сириэдийбит, чороон айах чоҕууруйбут, кэриэн айах кэккэлээбит, матаарымыйа бааралаабыт. Аҕыс уонун туолбут, аһыыр тииһэ аҕыйаабыт, алын түүтэ алатыйбыт, алын уҥуохтара мадьайбыт, аҕатын ууһун оҕонньотторо алаас сыһыы саҕа сиргэ арааллаан олорбуттар. Сэттэ уоннарын туолбут, илин тиистэрэ эйэҥнээбит, имнэрин хаана эхтийбит, эмиийдэрин бэриҥэ быстыбыт, эмэһэлэрин этэ эпси хаппыт, ийэлэрин ууһун эмээхситтэрэ сибиэ курдук сиэттиһэн кээспиттэр. От-мас иччитэ Орой Буурай уол кыыс онно мунньустубут. Сир дойду иччитэ Сиэрэй Буурай оҕонньор эмээхсин онно олохсуйбут. Бу дьон иһэллэрин оол курдук кэрии тыа кэтэҕиттэн тумул тыа тумсуттан көрө түһэн баран, уон удаҕан дьахтар 30 ойуун киһи түүлээх былаайаҕынан төлкө кэбистилэр, сиэллэх хамыйаҕынан түөрэх бырахтылар. Олоро барыта очурга оҕустарбата, олоро түстэ, тэхтиргэ тэптэрбэтэ, иттэннэри түстэ. Уруй бөҕө алыстаата, төлкө бөҕөнү үөгүлээтилэр, иэйэхсит онно иэнигийбит, айыыһыт онно сатыылаабыт. Аччык тотто, тутайбыт салҕанна, тоҥмут итиннэ, үөрүү-көтүү үксээтэ. Уол кыыс икки тоҕус моойторуктаах тойон сэргэ төрдүгэр кэлэн эрдэхтэринэ, тоҕус уол киһи тор тэһииннэриттэн тутан ыллылар. Дьахтар киһини уҥа-хаҥас өттүнэн аҕыс кыталык кыргыттар аҕыс өттүттэн арыаллаан ыллылар. Бэлэнньиктээх илиититтэн бэгэччэктээх тарбаҕыттан сиэтэн киллэрдилэр. Аал уокка алгыы-алгыы ас бырахтылар. Айах үрдүн аһаттылар, иһит үрдүн иһэттилэр. Ичигэс сиргэ олортулар, иллээх тылы кэпсэттилэр. Көр буурай бухатыыр оттон кээспит уота умуллубатах эбит. Өрөн кээспит күөһэ уолбатах эбит. Баттаппыт аана аһыллыбатах эбит, бүөлээбит түннүгэ аппайбатах эбит, саппыт турбата сэгэйбэтэх эбит. Онон буоллаҕына, күрүөлээх күр баайын көрбүтэ көннүнэн үөскээбит, ампаардаах халыҥ аһын көрбүтэ санаатыттан хаҥаабыт, муруннаах букатын тыбыырбатах, сотолоох долуой тостубатах, эҥээннээх мэличчи энчирээбэтэх, чараас арҕастааҕа дарбайбыт, чурус куҥнааҕа туолбут, эрэһэ моойдооҕо эримнэхтийбит, ньырҕа түүлээҕэ көбөөбүт, өтөҕө тупсубут, оччугуйа улааппыт сир кыылын курдук сиибиктэнэн аһаан сэтиэлэспиттэр эбит. Таҥара табатын курдук лабыктаннан аһаан тараадыйбыттар эбит. Халтаҥ ойоҕосторун хабыдыһан, нөрүөннээх көхсүлэрин үтүрүһэн, үгүс элбэхтик үөскээбиттэр эбит. Хобдох салгын хоҥмотох, иҥсэлээх салгын иҥпэтэх, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтэх, аллараттан дарбаан тарбыйбатах, ол курдук кини киһи күн аныгытыгар диэри уйалаах оҕону төрөтөн, күрүөлээх сүөһүнү иитэн, амарах айыыттанан, иллээх иэхситтэнэн, түҥнэстибэт төлкөлөнөн, быстыбат быйаҥнанан олорор үһү.